Thu u kan ti rih lo nain nawl nan ngai tuk. Nawl nan ngai tuk. Bawipa ṭha. Bawipa ṭha. Tuzan zong Bawipa nih lam a kan hruai. Nunnak a kan hlanh. Damnak a kan pek. Bawipa nih a kan zaangfah. A kan zaangfah. Bawipa zaangfah timi sullam cu kanmah lei hlawhnak um lo lio ah kanmah lei thil ṭha kan tuah khawhnak um lo lio ah khat lei ka chim si ahcun kanmah nih Bawipa a lung kan tonh khawh ruangah Bawipa nih a kan dawt si loin kan tlak lo lio i a kan zaangfahmi khat lei kan chim si a derthawmmi kan si ruangah a kan zaangfak a hrutmi kan si ruangah a kan zaangfak a hngal lomi kan si ruangah a kan zaangfak. Cucaah cun a hngal lomi kan sinak kha zahpi ding um lo. A kei cu ka hngal bak lo. A hrutmi kan sinak kha zahpi ding um lo. Aw kei cu ka hrut bak. A derthawmmi kan sinak kha zahpi ding um lo. Aw ka derthawm bak. Biathli pakhat chim ka duhmi cu khoika dah Jesuh Khrih hi hmunhma a lak khawh? Biapi tuk. Jesuh Khrih hi khoika dah hmunhma a lak khawh? Zeitik caan ah dah hmunhma a lak khawh? Zeiruangah thla kan nunnak ah hmunhma lak a duh tuk ko na a lak khawh lo? Zeiruang dah i thlak a duh tuk, bawmh a kan duh tuk dah kan bawmh khawh lo? Jesuh nih kan bawm kho peng selaw vawlei cung a si kho lo mi um hnga maw? Jesuh nih hin kan hruai kho peng selaw vawlei cung in ṭih ding um hnga maw? Jesuh nih hin rak kan mawng peng kho selaw khoika hmanh hin phan awk um hnga maw? Jesuh nih a duh ning in kan thinlung hi uk kho selaw kan ruahnak hi uk kho selaw ruahnak ṭhalo hi kan ngei kho hnga maw? Lungput ṭhalo kan ngei kho hnga maw? Kan thinlung in Jesuh nih hmunhma la selaw mi huatnak kan ngei hnga maw? Zirngenak kan ngei hnga maw? Hnahchuahnak kan ngei hnga maw? Kan lung a puam hnga maw? Puam la. Zeiruang dah Jesuh nih kan nun ah hmunhma la ka duh? Zeiruang dah amah nih uk kan duh? Minung tampi cu kan nupi uk kan duh hna. Zeiruang ah ka hngal hna lo? Zeiruang ah ka hngal lo? Zeiruang ah dah kan van uk kan duh hna? Zeiruang ah ka hngal lo? Sihmanhsehlaw Jesuh nih uk a kan duhnak cu a nun ngeihter a kan duh. A nun kha pe a kan duh. Zeicahtiah pa he remter a duh. Khatlei ka chim si ahcun fa a sinak a hrawmh a kan duh. Fa a sinak a hrawmh a kan duh. Cu tluk in a sunglawi. Khatlei ka chim si ahcun Jesuh nih a fa sinak a kan hrawmh lo ahcun mi zeihmanh Pathian fa kan si kho lo. A ruang cu Jesuh lawng nih pa lung a ton ti cu mi zei paoh nih kan hngalh dih. Cucaah Jesuh thawng lawng in pa he remnak a hmu khomi kan si caah zeizong vialte kan tuahmi hi Jesuh inn a si tik lawnglawng ah pa sin a phan. Jesuh a si lomi tuahsernak paohpaoh cu pa sin a phan lo. A si nih ahcun zeizong vialte kan tuahmi, kan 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 ruahmi mu, kan lungput, kan khuaruahnak, kan ziaza vialte hi keimah maw ka si Jesuh ti kha how zeitindah kan hngalh khawh lai? A biapi tuk. Na hngalh khawh bak a hau. Ka thinlung i bia a rami hi Satan thlarau maw si Pathian thlarau ti ka hngalh khawh kei cu. Satan thlarau nih bia a ka ruah taktak. Hlen ai zuam taktak. Cucu vawlei cung thi sining lawng te a ka hlen fawn. A cang taktak mi lawng tein. Satan nih a hriamnam ṭha bik ai hmanmi cu vawlei cung a cangmi thil mit in hmuh khawhmi in a kan hlen. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cu hlennak vialte teinak dingah a hriamnam ṭha bik cu biatak a si. Khatek cu Pathian biathli, minung nih an hngalh khawh lomi, mit in hmuh khawh lomi, minung thluak in phak khawh lomi, minung hngalhnak in conh khawh lomi kha biathli khan Thiang Thlarau nih kha Satan mit in hmuh khawhmi zapi nih an zuan hnawhmi zapi nih a dik bak thil ṭha bak si. Minung tampi cu zapi nih an tuahmi paoh hi thil ṭha kan ruah. Cucaah nihin Khrihfabu zong hi zapi duhnak nih hruai ko lo maw? Cucu thil ṭha nan timi si. Cucu a ngaingai cu democracy timi si. Minung duhnak in kalmi. Kei cu ka ti lamang. Minung duhnak democracy timi hi Thiang Thlarau nih a hruai lomi hna can thihnak a si. Cucaah Kan ram ah hin democracy kan herh hmasa lo. Rak ngai u. Thatin Pathian pennak kan herh hmasa. Pathian nih tlawmpal te democracy a van kan tehter le zeidah cang na hngal maw? Kan zia ṭhalo vialte chuak dih. Kan hnahchuahnak, kan ziar ngeihnak, kan lungpuamnak le kan hakkauhnak vialte democracy sangka in he tiah inn inn hmun kan cuh hna. He tiah phaisa kan buai ciammam le kan ha a kau ciammam le kan minung sinak kha zalong tak in a chuak ciammam le ṭih kan nung dih. Khrihfa kha ṭih kan nung, ṭih kan nung. Satan fa kan si kha a lang dih democracy ahcun. Democracy cu Pathian fa ai timi vialte Satan fa an sinak a lang dih. Zeiruangah an tisa kha zalonnak a pek cang hna caah khan an lungduhnak an thinlung kan hmuh khawh lomi vialte kha hmuh khawhmi ai cang dih cang a lang um cang caah khan. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a ukmi hna nih cun democracy chung an um tikah khan Pathian bia kha zalong tak in an man khawh ve. Nihin ah kan holh lai thawngṭha ngaimi vialte mi zei nan si zong rak thei u. Kan ram nih democracy har lo. Pathian pennak a herh hmasa. Pathian pennak a um lonak hmun ah democracy thinak a si timi ka philh u, philh hlah u. Kan nunnak cio Pathian pennak hmunhma kan pek hmasa lo ahcun Pathian nih hin democracy pek a kan tim lo. Cucaah Pathian nakin democracy kan duh deuh sual ahcun kan thihnak a si lai ti kha Jesuh min ka chim. Kan herh taktakmi cu Jesuh a si hmasa. Cu Jesuh a ngeimi ca lawngah democracy sullam a ngei. Cucu nihin ah Laimi nih kan fian a hau. Cu ruangah zeidah a herh? Nihin ah kan remh dingmi cu Bawipa he kan i pehtlaihnak tu remh a haumi si ziang vialte nakin. Bawipa he kan i pehtlaihnak a rem nu tu ah zeizong vialte khi kan uk khawh dih. Zeizong vialte kan ta a si dih. America uknak ṭhat a hau lo. Nangmah nunnak i Jesuh uknak ṭhat tu herhmi si. Thiang Thlarau nih ukmi hna minung cu ka dawtmi kunau hna US kan um. America nan hngah di democracy a zeitluk in dah zalonnak a san. Duh chung in nu e zu e suan ah khat dih ko nain suan ah siseh kan rel lo. Cu nih kan te lo zeiruangah kan nun ah Jesuh nak uk caah. Democracy kan um ruang a si lo. Pathian pennak kan um ca tu ah khan democracy kan ca sullam a ngei. Ka langhter duhmi cu minung lungput in khua a ruatmi hna, minung thinlung in khua a cuanmi hna, cu Satan a duh pawl in a merh khawh hna. Thil hmaan lawng tein thil hmaan kan timi cu vawlei ah a cang cuahmahmi vialte. Hoi ti ning in ti ve. Hoi ti nihin le bang ka ka dawtmi kunau na. Hoi khuaruah ning ruah ruah ve lo cu hruh. Hoi hmuh ning in hmuh ve lo cu hruh. Minung nih hruh kan timi aw. Hoi hmuh ning in hmuh ve lo. Tahchunhnak kan lak piak hna la. Atu lio ah CDM ah heh ti phaisa an thawh. Atu lio te tho hlah law. Minung hoi nan ruat lo. Minung hmanh an ruat lo. Saram ma tawn ruah kala. Minung cheukhat nih cun. Hoi hmuh ning hmu ve lomi, hoi ruah ning ruah ve lomi, zawnruahnak ngei lomi, zaangfahnak zong ngei lomi, dawtnak zong ngei lomi tin nan ruah deh la. Cucu anmah hmuh ning a si. Cucu anmah hmuh ning. Kha Laimi nih zeidah kan tuah? Kawl pawl nih he tiah bel an tum le cucu an khuachia biaknak an tummi si. Biaknak aa pehtlaimi si kan chim hna. Laimi nih ke thaw le he ti kan tum ve. Zeihmah ruang zong kan hngal lo. He nawl kan i cawng. Hawi tuah he kan va tuah ve. A ruang zong kan hngal lo. Zei ruang dah ka tuah? Ka rian hi zeidah a si? Nan philh lo dingmi um. Vawlei ah kan um nain hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ding ah Pathian nih a kan thlahmi kan si lo. Pathian fa na simi hi hi vawlei hna kal ning in kal ve ding ah Pathian fa na simi si lo. Vancung pennak tu kha vawlei ah a rak phurtu ding le vancung nun tu kha vawlei ah a rak langhtertu ding le Jesuh Khrih lungput in vawlei a teitu ding tu ah khan Pathian nih a fapa hmang in a kan cawkmi a si. ah hin vawlei a buai bai tikah Jesuh nih zeidah a phisin ti kha nan hngalh hau. He tiah mi nih Jesuh an doh tikah Jesuh zeidah a lehrul hna? Jesuh zeidah a tuah? Nihin kan ram kan miphun sining ah hin Jesuh um selaw zei bia dah chim lai ti nan ruat maw? Bawipa nih zei ruah ve hnga? Kei nih mah tin ka ruah Bawipa nih zei ruah ve hnga? Cia Bawipa ruah kan kawl hmasa lo. Cia Bawipa ruah kan kawl hmasa lo. Nangmah le keimah bantukin Jesuh na lung a pu lo cu teh. Jesuh nih cun zeizong vialte a tuahnak ah a hriamnam ṭha bik cu dawtnak a si. Ral vialte a teinak zong dawtnak a si. Miphun a sersiamnak zong dawtnak a si. Mi vialte bia a ceih ning zong dawtnak a si. Jesuh nih vawlei cung a rak nun lio ah a hmanmi hriamnam thupi cu dawtnak a si. Dawtnak kha na beis a hau. Khua na ruah zong ah dawtnak khua na ruah a hau. Cu dawtnak chung a luangmi paohpaoh kha Pathian a lawmhtertu. Dawtnak ai tel lomi thil ṭha zong hi minung sunparnak men a si. Mi hawi thangṭhatnak men. Cucaah minung hawi sin thangṭhatnak naa ruahchan chung paoh cu zeitik hmanh ah Pathian thinlung hin a hlat tuk. Minung hawi nih an tuah ciomi kha tuah nai zuam ve i minung thinlung ah kum nai zuam paoh si ahcun Pathian thinlung kai hlat tuk ti ka philh hlah. Cucu a kal ning si lo. Kannih cu Pathian thinlung chung tu ah a um dingmi kan si. Kanmah thinlung ah Pathian kum kanmah uk riangmang i kanmah duhmi tuahter kha si lo. Kan hngalh dingmi cu. Cucaah a biapi tukmi cu Pathian Thiang Thlarau nih a hruai khawhmi, Thiang Thlarau nih a uk khawhmi, Thiang Thlarau nih a remh khawhmi na sinak ding caah cun a derthawmmi na si kha na cohlan a hau. A hrutmi na si kha na cohlan a hau. Miṭhalo na si kha na cohlan a hau. A chambaumi na si kha na cohlan a hau. Atu minung tampi hi zei ruang dah kan hrin ṭhan khawh lo? Zei ruang ṭhen an hruai khawh lo? Kan sining kan cohlang duh lo. Ta kan sak kha zan a worship kan sa. Ka sining tein aw ti ni ah ka sining tein nang kan biak. Tling lo le chambau bu in. Van zoh tuah pakhat cio nan sining te nan tlinnak van chim tu pakhat tein nan tlinnak pakhat tein van ruat cio law nan lungthli tein keimah mai chim hau lo Pathian mai van chim u nan tlinnak te nan tlinnak te pakhat tein pakhat tein ka sining tein kan fuh zeidah sullam cu si na sining Bawipa fuh taktak maw na sining tein Bawipa na fuh taktak maw A sining te i Bawipa a fuhmi nih cun Bawipa nawl ngeih cu an i olh tuk, an i foih tuk. Te ruangah mihrut ka si ti ai hngalmi cu mifim awn theih tuk, mifim bia an ngaih tuk. Mider ka si ti ai hngalmi cu miṭhawng na bochan tuk. Cathiam lo ka si ti ai hngalmi cu cathiam an upat tuk. Sifak ka si ti ai hngalmi cun mirum tang an dor kho tuk. An dor kho tuk. Cucaah na sining tein Jesuh na fuh ti a sullam cu na derthawm bupi in, na hruh bupi in, na tlinlo bupi in, na chambau bupi in, na sual bupi in nang kan fuh. Nan van nolh rih, sual ngaichih buin nan van ti rih. Sual ngaichih buin. Ngaichih cu Bawipa ka tuah bak ti lo. Sual nan nan hngalh lomi sualnak tu nan ngaichih lamang cu poinak cu. Nan nan hngalhmi sual tu ngaichih ding si cu. Ha? Sual ngaichih nan ra lengmang nain nan ngaichihmi nan hngal lo. Ha? Kha kan ra lengmang ko lo sual sual kan ngaichih lengmang ko lo maw? Nan kan ngaichihmi kan hngal lo cu. Zeitin nai Thlan nan sak ko ko mu. Kan sualnak ngaichih mu nan ti zei bantuk sualnak nan ngaichih. Kha vai ka let to. Kei cu ka hngal. Ka hngal bak. Bawipa hi thla kan i cam poah ah hin ka sualnak ka phuan zungzal. Phuan cawk lo a si. Zei sualnak na phuan cio hnga? Adam sualnak na phuan lemang la? No. No. Pathian fa ka si nai ti cuahmah lio ah ningcang lo in khua na ruahmi, ningcang lo bia na chimmi, ningcang lo in ṭhut dirmi, mi zong na ngaihthiam khawh lo, na ngaihthiam duh lomi, na ngaihthiam khawh lomi ka ti lo, na ngaihthiam duh lomi. Mi ka ngaithiam kho lo ti hi ka cohlan bak lomi si. Ka ngaithiam duh lo ti lo hman deuh. Te ka lung pheh ding lo cu. Na ngaithiam duh lo cu. Na phisin cu i phisin lengmang lo. Tuzan le ka hong phak ah khan chairman pa nih kut a ka thlai. Atu le kan tei bak a van kin le phisin ka timh dengmang le oh sorry ka lungthli ten no phisin hlah ka tlai bak ka ti. Ka tlai bak. Phisin nak a ṭhat khawh ning zeiruangah ah traffic a tam tuk ka ti ahcun phisin a ṭha tuk. A ka theithiam tuk la. Eh, zeiruang dah ka chim tu bia cu. Zeiruang dah kan dam khawh lo? Zeiruang dah kan luat khawh lo? Nan hngal ma? Zeiruang dah Bawipa nih hmunhma lak khawh lo? Kan i phisin peng cu teh. Chairman pa sin phisin zeidah santlai? Bawipa na hngalh dih ko cu teh. Ka lih cu ma ka chim lengmang la, le keimah le keimah kai hlen la. Chairman pa cu a ka men tuk la, ka theihthiam tuk la, chairman pa theihthiam cu ma Pathian theihthiam. Ka lih pek theihthiam ko tham cu. Minung kan i theihthiam mi kan lih dok kan theihthiam cu. Kan lih lawng te kan i theihthiam zeron theihthiam tuk. Chairman pa nak theihthiam tuk mi a lih a lih lengmang ve caah theihthiam mi si cu. Milih le milih cu kan i theithiam cu. Mi hrokhrol le mi hrokhrol kan i theithiam. Cucaah minung le minung kan i theithiam tuk ve. Zeiruangah mi hrokhrol kan si caah. Cuka cu biathli pakhat den ka duh. Pathian cu a ding tukmi a si caah. Pathian cu a fel tukmi si caah. Amah felnak ai hrawm lawng theihthiamnak. Amah dinnak ai hrawm theihthiamnak. A fapa nun ai hrawm lawng theihthiam ve na. Nangmah theihthiam ning theihthiam lo. Hrokhrol theihthiam mi um lo. Cu kan hngalh hau. Ya nan i phisin. Tiro nan hrin ṭhan ṭung lo hrin ṭhan bantuk din nan ṭhut cio. Ha? Tutan lebang cu kan hmur kan hup hna le kan mui zong fiang te kan hliah ti hna lo le. Nihin Khrihfa nun he kan i khat tuk. Nihin Khrihfa tak le tak lo zong kan i hliah kho ve ti lo. Zeiruangah a leng kan thiam tuk cio. Bia kan chuk ṭhut kan thiam tuk. Nain innchungkhar kan zia cu nan hngalh ko nanmah te nih. Innchungkhar kan zia kha cu zeihmanh chim hau lo tin na hngalh ko. Na va cung i na lungput na zia, na fa cung i na zia, na nupi cung na zia, na hngalh dih. Nangmah nih pheh hau lo ti. Zia kan i thlen lengmang. Mah le mah hlen i kan ngol paoh ahcun kan luat ko la, kan dam ko la. Mi hlen a hau lo, nangmah le nangmah hleng hlah. Mi ka hlen ti ruat hlah, keimah le keimah kai hleng. Baibal nih zeiti? Hlen khawh lomi pahnih an um ti. Pakhatnak, Pathian. Pahnihnak, nangmah. Kai hleng kho na timi khan ai hleng kho tak lo. Cikhat te phisin cikhat te luatnak ding khi dawn in thim lengmang cu. Cikhat te luatnak, cikhat luatnak timi cu khat le ka chim si cun minung mithmuh van luatnak men tete. Bawipa biaceihnak a tang peng ti ka philh lo. Bawipa na thiam an conak ding caah cun cikhat te nih khan an luatter kho lo. Cikhat te hnangamnak men. Tahchunhnak ah nan pa na hlen. Cikhat te khi si na hlen. Cikhat te na van hlen lio te khi a dai la. A hngalh tik paoh in a zual chin lengmang la. Hngalh lo ngah fawn lo a caan phak tikah hngalh te fawn la a donghnak ahcun a donghnak ahcun hngalh te fawn la. Cu nakin a hram thok tein hleng lo tein chim cia law phuang cia law na luat thai. Cucaah lih kan chimmi nih hin a kan dem tawn peng kan luat kho lo. Kan nun hi lih si cu tu hi. Lih in kan nung cu. Kan thu cu kan zia hi. Na nun an ṭemṭawntu le Bawipa he naa pehtlaihnak ah dawnkhantu a si pengmi cu na thuh lengmangmi na zia kha si. Na thuh lengmang mi na lungput na thuh lengmang mi na sining nih khan an temtawn zungzal i Biathli ka chim rih lai. Nangmah lei a ka ṭemṭawn lo ti nai ruah zong ah Bawipa lei kam in ṭemṭawntu si ti ka philh hlah u. Khat lei ka chim si ahcun Bawipa thinlung i thla na camnak a phakter lo tu kha na thuh lengmang mi na zia kha si. Na thuhmi na lungput kha si. Zia thla ka cam kho hnga lo na timi zong kha na rak thuhmi na zia kha si. Hohmanh an hngalh ṭung lomi Pathian lawng nih an hngalhpi nangmah zong nih na hngalh ko nain nai hngalhter lomi hngalh nai timh lomi hngalh nai timh lomi hngalh nai timh lo cu na rak tuah bak mi si ko cu. Nain nai phisin tuknak ah khan na tlolh thai khat le ka chim cu nai hngalhter thai ti lo. Zeitlak ta chun hnga li hi an ti chim tuk ahcun i zumh si ti si mah zong hi. Li hi chim tuk hmanh in zum la na mah hrimhrim kha adang ne zum adang ne zum lo zongah. Li hi chim tuk ahcun mah zong i zum ti si cu. Mah kan zum mi kha tlau maw tlau hlah. Bawipa pe ti nak a dawntu peng a si mah kha dawntu peng a si. Kan hngalh dingmi um. Pathian nih a kan ngaihthiam khawh lomi sualnak um. Pathian nih a kan ngaihthiam khawh lomi sualnak cu kan thuh lengmang mi a si. Kan phuan duh lomi sualnak. Khan an temtuan peng ko la na kalnak poah ah. Nan phuang di lo Pathian hmai ah. Khek khuai di lo, tang lo in chia di lo. Bawipa ngaihthiam lo na luat bak. Na luat bak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah Pathian nih a zeizong vialte hrawmh i vawlei hi a ningpin kanmah ta siter kha Pathian tinhmi a si. Kei cu ka ti zungzal, vawlei kal ka kal tak hlan lo paoh ka chim peng dingmi ka zumh pengmi thil pakhat cu Pathian ṭhawnnak le thil ti khawhnak vialte hi a fale kan ta bak a si ti hi zakhat ah zakhat ka zumh i hi thil vialte hi vawlei cung lawnglawng ah hman ding a si ti hi ka zumh fawn caah Jesuh nih a tuahmi thil vialte hi ka pa na fapa hmangin na tuah hrimhrim lai. A tuah hrimhrim fawn lai ti ka zumh fawn. Mithi zong tho lai. Ke zeng zong an kal ko la. Na a tuah kho lo atu ah hin. Tuah kho lo. Tuah a duh tuk ka nun hmang in tuah kho lo Bawipa nih. Why? A ruang um. Bawipa lei kap si lo. Khat le ka chim si ahcun vawlei nawlngeihnak vialte kan pek cang hna. Va kal law miphun vialte a ka zultu va ser hna u tiah Mathai 28 chungah fiang tuk in ti. Van le vawlei nawlngeihnak vialte hi kan pek hna. Nan sin a kum zungzal lai. Va kal a ka zultu va ser hna u. A kan ti a kan pek cang mi lawng te khi si dih. A kan pek cang mi lawng te. Nan zei ruang ah dah kha a kan pek cangmi kha a langh khawh lo. Khat le kan chim si ahcun bia kha zei ruang ah dah tisa can khawh lo. Lazarus a thawhtertu kha Pathian ṭhawnnak a si ahcun nihin nangmah le keimah a thi mi zong hi thawhter ding si ko lo ma zei. Ai khat ko cu kha Pathian pe si ko cu. Lazarus a thawhtertu Jesuh kha pei nihin ni kan Jesuh si ko cu. Nihin kan Bawi si ko cu. A ṭhawnnak cu ai khen bal ṭung lo. A dawtnak ai khen bal ṭung lo. A zaangfahnak ai khen bal ṭung lo. Zeiruangah? Ani cu zahan nihin thaizing ai thleng bal lomi Pathian zungzal hmunmi Pathian si ko cu ta. Na zeiruang thla kho lo ning hngal maw? Amah lei kap pakhat ai tel lo, kanmah lei kap lawng te a si. Kanmah lei kap lawng. Cucaah ka langhter duhmi cu keimah ruangah, keimah ruangah, keimah ruangah, keimah ruangah ti i mah nun hmuh lei kap lengmang nih hin Bawipa he pehtlaihnak chungah kar kan hlanpi khawh. Khat le kan chim si ahcun nihin i nai uahnak kan i uah tuk cu. Keimah zong kai uah bak ko. Mi uah taktak ka si. Atu Bawipa na van ka zaangfah le van ka lak piak thluahmah le atu kai uahnak he keimah tang ka ta la mu. 80 ca tlau 20 tang rih ti ka ruah. Ka tlanval lio le bang ahcun kai uah ni keimah zong kai hua. Cutung kai uah. Minung zong hi minung ah ka rel tuk hna lo. Hi tluk khin kai uah. Asia nangmah cu aho thlen si tiah zeihmanh ka soi lo. Zeihmanh si tung lo i rak uah cu a fah ning khor si. Cusin a si mah hngal lo ti kha rak si ko. Sullam cu. Pathian kan hngalh lo hnu ahcun mah kha kan rak si dih fawinak cun. Pathian hngalh timi a sullam hi keimah na kai fian ning ahcun kan sining i hngalh. Kan sining i hngalh ti a sullam cu kan derthawmnak hngalh. Kan hruhnak hngalh. Zeihmanh kan si lo hngalh. Hngerhte tuk cio kan si ki hngalh. Hngerhte khi na hmai kan he zam hna selaw khoi kam in an va zam hnga ti na ruah. Hngerhte khi mu. Thi deng ma kan zam hna selaw. Annih nih an ṭhawnnak bik an tlikmi ah khin na kar kar khat ah khin do tam tuk na lonh cang hna cu mu. Na mit an zam khawh cu hngerhte khi na thin hai kal na hmeh ding min si ko cu kan si ko Pathian hmai hin. Aho men zam kho. Aho men kan zam kho lo. Cucaah zam lengmang hi hruh a si. Pathian sin zam lengmang hi. Cucaah ka dawtmi kunau hna virus ruangah Bawipa ka zamtak hlah u. Virus tu zamtak law Bawipa sin rak ra u. Thaizing zong rak ra u, mi vialte rak ra u. Mui ka kan ṭhu dih la. Nangmah nawl si na duh le hmu hu lo khawh si. Nan ka zummi ka Bawipa Jesuh min in ama ka khan. Tutan crusade ah minung pakhat nan cung zongah va ra lo. No. Jesuh min ka kham cang mi si. Jesuh Khrih ṭhawnnak in. Ama ka khan. Ama ka Na zawt sual cu nai pum ruang a sa lo. Walmart na kal ruang a sa la. Rian na ṭuan ruang a sa la. Bawipa sinin Satan nih khan mit in hmuh khawhmi na kan ṭhih cang cu. Nan thiang thlarau cu mit in hmuh khawh lomi a bian thawnnak a kan pek. Ningcang loin nun cu ka chim nak si lo cu. A sia ningcang lo nun le ningcang nun cu teh zei si hoi ne ti kha van van kherhlai ding cu um hoi. A sia minung ti ning in thil tuah ve lengmang cu ma ningcang te nun. A sia te bia ka than la. Atu hin Laimi zumhnak ah khoika kan phak cang ti nan ruah. Bawipa nih kan zaangfah tuah sul thai ding cu te zumhnak lut tuah lai. Atu mirang chat nganpi, mirang chat pawl hi regular bak in pum dih. Zei hmu hmu lo hu lo lo an hrut man si khana pawl khi te. Mhrut man si. Asi a mai hngal lo man si asi te cozah nawl ngai lo min si. Kan ti rila Bible cham nan thiam tuk si ahcun Bible nih pei cozah nawl ngai ti kha. Asi ne khana pawl te cozah nawl ngai lo min si timi bia kan har in la. Biahal ding tam tuk kan ei. Nan duh Bible ca bak in leh khawh si. Nihin i nan hmuhning nan thlen hlan lo ka nolh lai. Nihin i nan hmuhning nan thlen hlan lo nan nih caah cun vawlei hi sullam ngei ti lo. Nan thi hlan lo hmuh ru hau lai. Ka nolh lai. Ruangah CDC nih nan hmur hong cang u an ti zongah virus um ṭhiamṭhiam la. Cuti ka ti tikah hmurhu a ṭha lo ti pakhat man ka chimnak si lo. Nain virus ṭih ruang te hna i biakinn kan rat ngam lomi le Bawipa kan fu ngam lomi hi ka chim duhnak si. Rau hna ngaimi thei ko. Nan duh ning ngai fawn ko, nan duh ning let fawn ko. Ka chim duhmi cu Bawipa na hngalh ko. Zo tuah u. Biakinn pum vial cun ṭihnak kan kan khat. Dawr kal vial cu a lap i ngei lap. Kan duh chung mawl ah kan kal. Cucu Satan hlennak lawng te, Satan hlennak lawng. Khan le kan chim si ahcun kan zumhmi Pathian hi fiang tein kan hngalh lo caah a si. A si Pathian fa si ningcang lo kan van Sehla nai sai. Hi dah ningcang nun cu si. A bia chungah amah khi bochan kan kalnak pawi amah zumh. Amah in sawm amah he kal ṭi. Amah i bochan. Cu ningcang te nun. Kan lungput ṭhalomi kan remh. Kan ruahnak ṭhalomi kan remh. Bawipa kai lawmh tuk nak cu Bawipa nak zaangfah mi cu ruahnak ṭhalo ka van ngeih bak hin a ka sik colh Bawipa cu a ka sik colh. Keimah le keimah kai fih colh. Lungput ṭhalo ka van ngeih cangka in cu Satan hlennak si. Cucaah Satan ka doh colh. Satan chuak! Hna ka hnawh hlah. Ruahnak ṭhalo si. Zeirong tla huatnak thinlung na ka ngeihter. Zeitluk a ka ti zongah. Zeitluk a ka ti zongah ka ti ko sa. Zeirong thla ka thin a ka hunter Satan chuak. Amu ning a ka ti ve ko cu teh. Atu nan hmuh ning cio rak ka ti lo, ahohmanh nan palh lo. Na hmuh ning te kha si ko, Pathian hmuh ning si nai sai lo. Cucaah na palh nai sai lo, nangmah nih hrut na ka ti hrut nai sai lo cu. Na fim na ka ti rong zong ka fim nai sai hlei fawn lo. Ka fim le ka hruh cu Bawipa na hngalh ko. Minung ta ding le Bawipa ta ding ai hlat tuk. Pathian na zeiti? Nang le kei nih hotu fim kan ti hna ti nan ruah? Eh, duh paoh bia chimmi mifim kan ti ko tam chan tam bi. Duh paoh bia chimmi paoh hi. Duh paoh bia chimmi mifim kan ti hna. I sum ren loin mu a theih paoh chimmi. Eh, an theih chunmi khi he Bible ram van tial le a fim tak si kan hei ti hna. Asilo zei kan mi duh ning kan he tiah mi kha an van fak hna le a fim tak si. Nan cathiang zei ti? Pathian hngalh cu fimnak hram thawknak a si. Pathian hngalh cu Pathian a hngalmi nih cun zeidah kan tuah nan hngal maw? Dai tein kan um. Pathian a hngalmi nih cun mihrut kan si kan langhter. Santlai lo kan si kan langhter. Kan i zahpi lo. Na ka palh ti kha kan i nautat lo. Ka sual ti kha kan i nautat lo. Keimah santlaih lo a si ti kha kan i nautat lo. Minung thinlung hi mu zeitluk dah a ser ti si ahcun Pathian thinlung minung thinlung ai dan tuknak pakhat chim ta la mu. Minung thinlung cu mi sual phawt hi a ran tuk ning ka ruah ṭha lo. Cu ai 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 mi kan pawng minung sual phawt cu a rang kho tuk minung thinlung cu. Jesuh thinlung cu kha bantuk a sualmi ngaihthiam kha a rang kho tuk. Nang le kei thinlung cu a ngaihthiam cu kan i har tuk ning hi ni na a cang takmi kan chim la maw? Laimi hi foi tuk in kan chen ko lo maw? Foi tuk in kan kan chen ho. A then lei kap ah hin cun kan foi tuk hi mu. Kan fonh kho ti lo. A mak taktak. Cucu khua ka ruahmi si. Atu cu kei cu ai ṭhenmi bu hi he fonh ding ah kai zuam cuahmah. Ka kalnak poah ah. Kei cu ka cheih thluahmah ko hna. An lungput fihnungmi kha. Fonh u! An bai ka le siapa atu cu kei daw tuk ko cak kan ti. I fonh nei lo ne daw si ahcun an duh hoi lo. I don't get it. A rawk ka hngal lo. Ya dawtnak cu si hnga. Dawtnak nih a fonh khawh lomi ka hngal fawn lo. Atu cu kei daw tuk cang hei ti hoi cu. I fonh nih ti an duh hoi lo cu. Cucu dawt a si hnga maw? Ha? Dawtnak nih a tuah khawh lomi um lo ti lih pe si na cu. Bible ca lih pe kan ser ko lai cu. I fonh nih u. No. Ni daw maw? Daw. Fonh nih u ai. Hi tete tun kan thangṭhat cio ko la. Pathian pakhat khi zeitin thla kan thangṭhat cio ko hnga ti ka hin ka hin rang thangṭhat ve kan rak Pathian pakhat khi ti ka hin kan thangṭhat ka hin kan thangṭhat ve hmun khat i thangṭhat ti ai ti cu ka lung a fiang lo tak si Pathian kan ṭhen hnga si lo pa le fa le thiang thlarau kan ṭhen hnga le kei hi thiang thlarau nang he pa nang he fa ti thei thiam lo ka lung zong a fiang lo an Pathian biak ning he Ka lung a fiang lo hrimhrim. Ka lung a fiang lo hrimhrim. Nihin Laimi ai ṭhen ni kan i fonh khawh lomi cu ka lung a fiang lo. Ka thi lo ka lung fiang lo. A fiang thiam lomi si, lung a fiang thiam lomi si. Satan uk lio le minung thinlung put lio cu thiam si ko. Ya kan thlen duh lo. Ka dawtmi kunau hna, zei ruang thlan na palhmi kha na hngalh ahcun ka palh na ti duh lo. Zei ruang thlan zan palhnak ka nihin zongah na dirpi peng rih. thinhun lio bia kan chim kan palh bak. Thinhun lio bia kan chim kan palh peng mi zei fa zong ah. Pathian fa kan si zong ah. Cucaah thinhun lio bia kan chimmi kha kan kan thin a dam si ka palh bak ti ko si sa hi da poi. Tini nautat. Zia ka palh ti khin nautat. Bia na chim sual mi kha ka chim sual bak zia na nautat. Na nautat ding um. Nangmah cu Pathian min si. Ka tling lo ti nai hngalh caah a tling lo mi nih poi phung sa ko cu te. Zia na cohlan ko lo. Ka tling lo na ti ko cu te. Ka tling timi nan kut thlir to, nan thlir fawn ah lo, na tik hmanh ah nan tling fawn, nan thlir lo nain ka pa ti nan duh fawn lo. I don't get it too. Cu zong cu ka theithiam fawn lo. Ka palh tik kho lomi cu nan chungah Pathian pennak um rih lo. Sorry. Na hrin ṭhannak kha zeitindah sullam a ngeih ka hngal lo. Kei cu hrin ṭhan timi hi nan minung tampi nih kan hrin ṭhan timi kai fian lomi um. Kei cu hrin ṭhan timi hi kan chung i Pathian pennak umter hi hrin ṭhan ti ka ruahmi si. Cun kan rih lah nan fian ang caah a hrin ṭhanmi zong hi kan palh peng ve ko. Nain kan palhnak kan cohlan khawh. Kan palhnak kan cohlan khawh. Ka cohlan timi cu khat le kan chim si ahcun ka palh bak sorry rak rak ngaithiam kan ti khawh. Kan din ruang si lo. Kan palhnak kan cohlan khawh. Dinnak kan tah hlah u, tlinnak kan tah hlah u. Kan tling lai lo. Sihmanhsehlaw hrin ṭhan timi cu tlinlonak i hngalh lengmang tu kha si deuh. Tlinlonak i hngalh lengmang i kha hngalhnak kha cohlan, cohlan i remh. Cohlan ti lawng za lo. Zei in remh? Biatak in remh. Biatak in remh kan nun kha biatak in remh. Biatak i kan remhmi nih khan Pathian thinlung ah duh a kan nunter, a kan thianter, cohlan lo a kan siter. Nangmah duh ning remh si fawn lo, biatak in remh. Biatak in remh. Biatak in remh. Kan nun hi biatak lawng remh khawh si. Zeicahtiah biatak ca kan pek Pathian nih kan nun remhnak ding caah. Biatak in remhmi nun lawnglawng hi Pathian thinlung ah cohlan awk tlak ai cang. Rim a hmuitertu kan nun rim a hmuitertu cu biatak. Kan pum kan angki hi zihmui kan kah tikah kan angki a hmuiter. Cu ve bantukin kan nun hi biatak kan kah tikah kan nun hi a hmuiter. Kan kan rim a hmui tikah mi cohlan awk tlak kan si. Cu ve bantukin biatak nih a kan kah tikah khan kan nun ka Pathian sinah cohlan awk tlak si ve. Rim a hmui. Kan thinlung a thian tikah ni thian khop kan thinlung cu biatak nih a uk tikah biatak nih uk lomi thinlung a thiang bal lo. Nangmah ruahnak in na thiantermi kha thinlung thian a si lo. Nangmah ruahnak in thianter timi cu mi pakhat khi na ti a sual hei ti ko si a palhmi kha na palh tuk na timi kha kei cu a sining tein ka ti ko lungthiang tein a sualnak na hmuh thiam tukmi tiang lawng kha nang ca lungthian a si. A si lo. Biatak nih cu zeiti ngaihthiamnak a chuahter. Cucaah cuka cun thiannak um. Cuka cun thiannak um. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian nih ahodah zei bantuk dah si hna seh ti a kan duh. Cucaah kan sining vialte a uktu hi thinlung put a si, kan lungthin a si. Na lungthin hi ven bak dingmi a si. Na bia zong hi na lungthin rami. Na cawlcanghnak hi na lungthin rami. Cucaah lungthin hi zeitindah kan thianter lai? Jesuh nih zeitindah a thinlung a ven ve timi hi Bible cu chungah ṭha deuh in kau hna seh ti ka duh. Zei bantuk lungput in dah Bawipa lawmhter? Zei bantuk sining dah ngei hna seh ti a kan duh? Bawipa nih hin Jesuh sining kan van zoh hmasa ta lai mu. Peter cakuat pakhatnak Jesuh sining kan van zoh ta la. Vawlei a rak tlawng leng cu Jesuh hi nangmah le keimah bantuk tein vawlei a rak tlawn len lio hin nihin ni kan tonmi hi pakhat na ton lo mi um lo. Kan tonmi leng tiang a ton. Khala ka chim si ahcun. Cucaah Jesuh nih ruan a kan cheuh khawh lo pakhat kan um lo. A kan bawmh khawh lomi kan um fawn lo zei caah harnak kan ton le kanmah nak harnak a tong. Mi nih soisel ton le kanmah nak in soiselnak a tong deuh Jesuh kha. Cucaah zeizong te ah Jesuh kan i bochan khawhnak cu nihin vawlei kan tonmi vialte hi Jesuh nih a ton dih caah a si. Kha Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme 21. Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme 21. Peter cakuat pahnih pakhatnak a ngan pahnih me 21. Cu bantuk mi si awk ahcun Pathian nih an kawh hna cu a si. Cu bantuk mi si awk ahcun Pathian nih an kawhmi hna cu a si. Kan cun a fapa Jesuh bantuk si awkah Pathian nih an kawh hna a ti. A fapa bantuk si awkah kha ngai hmanh u. Ni na Pathian fa nan ti ahcun bia kha la Jesuh ka Pathian fa si ko lo maw? Nang zong Pathian fa na si ve. Jesuh he unau nan si tinak a si. Na lawhnak um maw? Timi ka bialnak um cang. Pa khat fa i lawh lo cu. Ha? Pa khat fa i lawh lo cu. A mak tuk cang. Jesuh zong Pathian fa ve zei hlei. Nang zong Pathian fa ve. Ya Pathian fa cio cio kan dan tuk. Hi dah sullam cu si ne. Cucaah zeitindah Pathian fa na sining cu a si ti kha na fian a hau. Biakna ah nangmah ma Pathian fa si hmasa Jesuh. Cucaah cun Jesuh hi na u maw si na nau? Na u si na hngalh ko te. Na ṭihzah maw? Na upat maw? A nawl ngai maw? Thuk deuh in ruah hau cu. Thuk deuh in mu. Ruat u, ruat u. Nan ruat pah lo cu. Nan ruah lo tuk ca dawh Bawipa nan theih kho lo cu. Aw theih timi aw thangpi kan holh ruangah nan theihmi si lo. Nan thinlung in nan ngeih ruang a si. Atu zong fek thup ya ka zoh i khuadang ruat min tampi ko la cu. Ka si ve ko keimah zong lengmang in pheh ding um lo thu ding um lo kan si ni te kha. Cucaah dak i thlau than ko. Oh sorry. Poi lo, poi lo, poi lo. A der thom in simi kha cohlang ko, cohlang ko. San ka tlai bak lo ti ko. Thiam i cu duh hlah. A ba tha ba tuk. Mah i thiamter tuk hlah, i fimter tuk hlah, tha ba tuk. Na fim tak tung lo le. Tha ba. Na sining te cohlang law. Dai tein um law. Holh lo te khan. Na fim chin lengmang ko la. Dai tum pon fim chin lengmang. Bia tam tuk chimmi ka hrut chin lengmang. Hika hin zeirong ah dai te ummi an fim hngal ma? Dai te ummi cu bian ngai cu te. Bian ngai cu te. Bawi hmai dai te ummi cu Bawipa Bawipa kan ngei cu Bawipa na bia chim peng cu te. Nan nan holh tuk le pei Bawipa bia chim zong na theih khon theih khon ti lo cu nan mah awlong theih cang le. Nan holh thla kan cam zong ah khin holh tuk zong khi a si lo cu. Biaruah timi hi aw biaruah timi hi tahchunhnak ah a ceu hi biaruah peng ning law a ka simh la a ngai khom tia lo amah nih bia chim pah ve lawng a dawt thot lai cu. Mifim mi cu bia an chim peng lo cu mi thinlung zoh cu ka bia hi a ngai khom a ngai khom lo kha. Cucaah chim caan zong van pek ve ai kha chim ni na ngei va chim ve tuah. Bia chim sa ai kha ka bia chim sa deuh cang nang van chim ve ka ngai ve la. Kha khata ngeih i chawnnak nih khan pehtlaihnak kha fehter kha la ka langhter mi cu Bawipa he biaruah zong ma ta khan um he ti kan mah chim peng lawng he si ti lo. Atu le bang ahcun keimah ka hmuh ning te ahcun keimah ca ka chim la mu nanmah ca zum ko seh nanmah le Bawipa karlak si ve te ko seh keimah ka ca ahcun a ngeih le kap he ka ca sullam ngei deuh. A chim lei nakin. Zeiruangah ka chim tuk le bawipa ka thei kho ti lo. Ka ngeihmi tlawm tuk cang. Cucaah ka nun ṭhang ti lo. Ka ngeih ciami lawng chim lengmang. Cucaah ngai hmanh u, nun a ṭhantertu cu a chim lei kap si lo, a ngeih lei kap si. Bia a chim pengmi nih hi an ṭhang lo. Bia a ngai pengmi kha an hngalhnak a ṭhang chunglei in. Chunglei in a ṭhang. Chunglei in a ṭhang. Cucaah mifim pawng ummi an fim deuh zei nan hngal ma? Mifim hna bia tampi an theih a si ko cu. Khuaruah ding si lo cu. Mifim hna bia ta kha tampi an kholu cang kha an chungah rian ṭuan le an fim fimter hna. An khuaruah ning. Bia kha beibam lo an chim ti lo. Te ruangah an lei ṭih an nunnak an hngalh. Nan lei ti thinak a um, nunnak a um, thluachuahnak a um. Cucaah nihin ah kan hmurka i kan chim lengmang mi kan zun pengmi si. Na fa zong kha Bawipa chuahnak in pe ko seh na ti ahcun Bawipa chuahnak in pe ko seh timi bia kha a nung thluahmah ko la. Na fim tuk ti la fim thluahmah la. Nangmah mi hrut ti la hrut thluahmah la. Ama ka khan. Nangmah bantuk fa le fa lo ti la fa lo lak a chuah thluahmah la. Na fim tuk ti law fim la. Atu ka pa he papa ka paw fak Jesuh damnak pe. Jesuh damnak kan pek. Dam maw? Dam cang. A dam le dam le cu ka hngal lo yu. Dam ko lo maw? Dam. Kha. Ka zum. A dam tak zong ka zum. Ngakchia cu an chimmi an zum bak. Hi ṭha lo te man a ṭha lo ti peng ko la. Hi ṭha te man a ṭha ti peng ko la. Na chim ning te khan. Zeiruang ah amah ruahnak ai rinh lo. Mi ruahnak ai hrawm peng ngakchia ko tlawmpal ka chim cang kha. Cucaah ngakchia bantuk nan si lo ahcun a ti. Jesuh nih a ka zultu nan si kho lo. Chim duhmi cu ka ruahnak nan i hrawm lo ahcun ka hmuh ning in thil nan hmuh ve lo ahcun ka ruah ning nan ruah ve lo ahcun ka lungput ning nan put ve lo si ahcun a ka zultu nan si kho lo. Zeitindah lungput ai khat lomi nan zulh khawh la? Tuak man u. Ahodah lungput ai khat lomi nan kom kho? Chunglei tak in. Mi zeihmanh nan kom kho lo, chunglei khat lomi. Ruahnak ai khat lomi hi i komh khawh ngaingai si lo. Biakinn i cikhat nan ṭhutpi chung lawng ngah la. Nan ra lai e na dam maw? Nan vel hlen kan ngai tuk hei ti rong ra ngaih bak lomi mu. Ngol u kha zong kha nan lih chim ti hlah u. Na ngaih lo ahcun dai te ka um ko. Hei tlai ve lo sak cu tlai saw in. Kan ngai bak lo ka chim hau lo cu. Kha bantuk lih nan chim tuk ca khan do Mi nan hlen hna lawng si lo cu nan mah khan nan ka hleng peng ve le nan ṭhancho khawh ti lo cu. Na chim ding a i zum ve na lungtak siseh. Nihin ah pakhat te ka tuahmi kan chim na la. Atu thlacamnak rak ka cah lo te ko. Ca kan let lo hrim. Cia pa thla rak ka campiak te lo ca kan let la lo. Kan campiak hnu kan leh la. Kan campiak hlan lo po promise kan pe phone lo. Kan campiak rak te lo. Ka tuah hmasa la. Ka tuah hnu lawng lawng kha kan campiak. Cu kei ka kal ding si. Ruang lih chim ka duh lo. Foi tuk in promise pe hna hlah u. Nan nih cu foi tuk in promise nan pek hna. Mi pakhat nih thla rak campiak tu, eh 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 eh, kalpa khi eh eh eh, aze nan kalpa nan philh cang. Aze campiak ning cu mah cam he cam kho lo ka ngah lo cu. Ka zong ka lih chim. Mi kha hnangamnak pek sawhsawh. Thlennak. Pathian duh lo. Duh lo. Zeiruangah Jesuh zia si lo. Jesuh zia si lo. Jesuh cu a tuahmi paohpaoh kha a lungtak te a tuah. Kan nolh la. A lungtak, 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 lungtak. Khalei ka chim si ahcun a tuahmi paohpaoh kha a pa thinlung leng a pa thinlung leng a pa thinlung a pa thinlung. Bia pakhat kan hal hna la. Van ruat tau. Jesuh a nun chung vialte ah khin voikhat te tal khi amah duh ning in bia a chimnak nan hngal maw? Timi kha biahal kan duh hna. A chim lo ti hi zumhnak in amah khan khawh. Zero thla amah khan khawh nan hngal maw? Jesuh zong zakhat a zakhat a si ve, minung a si ve ti ka zumh caah a si. Ha. Jesuh hi zakhat a zakhat minung a si ve ti ka zumh caah kei zong minung ka si ve caah ka sining hi a ngei ve ko ti hi kei cu ka zumh fawn. Ka nolh la. Ka sining hi Jesuh ai hrawm ko ti hi ka zumh bak. Ka tisa sinak hi Jesuh a thin tawi ve bak ti ka zumh. A minung sinak ah. Pastor pa bia khal to la mu. Oi mi te. Ni ca fit tuk mi se ti khal zong a ka lei kho ko lai nain. Jerusalem biakinn hmai ah Jesuh nih cabuai a lehmi kha nang si law na let hnga maw? Va si ko seh. Uh. Yes. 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 Hmaan tuk. Hmaan tuk. Taksa lo min tuahmi. Na khen tuk. A ṭha tuk kha. A sini ahcun kha lio te ah khan kha lio te ah khan Jesuh nih zeiruang dah a ngaihthiam hna hnga lo timi kha biahalnak ra cang. Zeiruang dah ngaihthiam hna hnga lo. Zei bantuk sual ah zong ngaihthiam khawh ko ṭung. Ka pa inn kha zei nan rel lo a ti bak. A si te nihin ni ah atu kan chimmi thintawi timi ka minung sining ka chimmi ka si mu. Ni na kan hro hna. A thintawi ning ka ti ko la fiang den 100% in. Nai kan hro mi hna cu nan lungput ṭhalo, nan ziaza ṭhalo, Pathian bia zei nan rel lomi kha ka celh lomi cu si. Jesuh kan khat bak, kan khat bak. Jesuh kan dan um lo. Cuka zawn te ahcun. Cuka zawn te ahcun. Jesuh zong nih atu i kan pastor pa chim bantukin kha mi hna nih Pathian zei an rel lonak kha an tuahsernak a lang. Kha taksa mu in kan hmu si ahcun phundang, thlarau in kan con tik ai phundang cang. Annih cu Pathian zei kan rel lo tiah an hmu lem lo. Khalei kan chim cu. Na Jesuh thinlung cu Pathian zei an tuahsernak nih khan Pathian zei an rel lonak kha a langhter ti kha Jesuh nih fiang tuk na chimmi si. Cucaah Baibal nih zeiti na chung kha ṭawl law cu hnu ah a leng zong a thiang la ti. Ka dawtmi ko nau hna philh hlah u nan zate in. Zumtu nun timi cu chungin a ra i leng ah a kal ṭimi si. Ai kha bak a hau. I dan ngah lo. I dan ngah lo. Danter hlah u. Ka lungthin a thiang nain ka tuahsernak a thiang lo. Lih. Lih. Si thiam lo. Lungthin a thiangmi nih a thiangmi bia a chim. Lungthin a thurmi nih a thurmi bia a chim. Lungput ṭhalomi nih ziaza ṭhalo ngeih ve. Lungput ṭhami nih ziaza ṭha ngeih ve. Cucu nih na kan ṭhen chung paoh cu Pathian fa kan si rih lo. Zeiruangah Jesuh nih ṭhen lo. Cucaah an tuahsermi kha an lungput ṭhalo, Pathian an serhsetnak ti kha a hmuh tuk caah kha serhsetnak lungput Pathian an zum lo caah Fapa Jesuh an zum lonak kha lengah an tuahmi kha si deuh ko. A chung kha a hmuh. Ka hei chim duhmi cu Jesuh ka tisa a si venak kha tam tuk chim khawh si ko. Ka chim duh rih si ahcun a rawl ṭam ko, a mitthli tla ve ko, ngaihchiat zia thiam ve ko. Tisa a sinak kha kan cohlan piak lo ahcun Pathian a si lo niak si cu, sorry, minung a si lo niak si cu. Bible nih a kan cawnpiak ko cu teh. Jesuh kha zakhat a zakhat minung a si ko. Nangmah le keimah sinak ai hrawm bak ve ko. A thin zong a han thiam ve cu ka zumh fawn. Zeirong a rawl zong ṭam ve ko caah. A ngeih zong chiat ve ko caah. Sihmanhsehlaw kha zawn te ahcun zia ka van chim duh bikmi minung lei kan hmuh ning ahcun a thin tawi tuk an ti bak ko la cu. Atu zong kan hmu ve ko cu, na thin tawi ka ti ve ko cu. A tawi rengreng. Pheh ding um lo. Cun keimah ka hmuh ning te ka chim si ka palh khawh men. Hika thumi vialte mi thinsau kan hngal hna lo, kan zum fawn hna lo. Ka thinsau bak ti minung kut thlir kan challenge hna. Keimah tluk man na si ma si lo maw? Keimah tluk nan thin a sau man ah hin keimah tluk dawn nan ngei lo khor men rih. Kei lakter duhmi cu thinsau timi hi tlawmpal nan fian ding caah minung hi limit kan ngei dih. Limit kan ngei dih. Cucaah kan limit tiang khi kan dah lengmang ko cu. Mi zeihmanh nih kan limit kan lonh hnu cu mi zei mi ṭha kan um lo. A cheu cu nan limit khi ṭhen na si hnga. Atu sibawi pawl nih khin sibawi pawl nih sibawi pawl nih khin bia an hal lengmang na la. Atu hi na fahnak hi 1 to 10. Zeitluk dah fa an ti hna la? 5, 6, 7, 8 nan ti la. 10 cun thih si ko. Homen chet si ti lo. Kha level kha level lawng khi si cang. Cu ca ka langhter duhmi cu mi pakhat i in khawhnak a minung sinak kha cu ri a ngeih zungzal caah kha ri a dih hnu cu mi zei fa mi mi ṭha kan um ti lo. Mi sa cu tu cu kan in khawhmi hi ai khat cio lo. A cheu nih capo hi khat ka chim si cun mi duh poah ti ve mi pawl cu mi an ti hna te in khawh ve. Mi duh poah ti ve lo mi cu mi duh poah ti te in khawh ve lo. Mah kha si ko. Lengmang in kan sining cio kha si ko fawinak ka chim si ahcun. Capo biatak ka ti tawn. Atu hin tahchunhnak ah nan pastor pa nih an dawt bak hna ti ka hngalh. Zakhat zakhat in. Thlarau zong an dawt hna la, thil le sa zong an dawt hna la. Le hika hika Khrihfabu nih hin nan pastor pa hi thlarau mi a si ruang ma nan lak maw senthang si ruang nan lak cu ka hngal bak lo. Ka cang hngalh khawh lo mi cang ko kan rian zong si lo. Ka chim duh deuh mi um kha ka chim duh deuh mi si lo. Le cucaah lakter ka duhmi cu an dawt tuk hna la. Thlarau zong in tisa zong in. Asicun vancung tawh pe ning law. Jesuh nih vancung tawh pe selaw. Senthang Khrihfabu cu nan lu dik zum. A pakhatnak ah nan zumhnak ruang ma si lem loin Senthang nan si poah ahcun amah belte test a tuah belte cu holh cu thiam pah lai cu ti. Ka hei lakter duhmi cu an luhter tak men ko hna la nawl ca ngeih ko ca khan ti nawl ca ngeih ko ca khan tak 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 zong in kan tuahmi ai hal pah ko cu thil kan tuahmi ai hal pah ko cu mu ho ho po cio ti a keimah pa zong cu ka si men ko lai cu salen na si maw ti hna ka ti ve men ko lai cu salen na si maw sila pass pek mu a si kho tuk mi si kho tuk mi kha ka langter duhmi um cucu minung lei khuaruah ning kha dawtnak a lo ngai ko lo maw van luhter thluahmah cu zeitluk sual zong a mu zei ṭhat lo zong a luhter thluahmah dawtnak lo ko lo maw kha asi Jesuh nih tuah lai maw timi kha um cang Jesuh nih te ho paoh luhter hna lai maw cucaah atu zong ah Bible sianginn ah cawnmi a si universal salvation timi ka cawn si cang mi vialte khamhnak zumtu zum lotu he zei ruangah Pathian cu dawtnak a si yeah ṭhat khawh ning mi mi vialte a dawt dih hna cucaah zeitin thla a dawt tukmi cu hi cun thlak siang hna an zumh zong zumh lo zong ah an chim cang ca hmaan dih fawn nan biatak si lo biatak si lo asiah Pathian cu thleidan ngei maw timi bia hal kha hau cang Langhter ka duhmi cu minung thinlung put le Pathian thinlung put kha langhter ka duhmi si. Nang le kei nih cun kanmah lung a kan tongmi paoh cu vancung innka kan on men ko lai. Kan lung a kan tongmi cu kan lung a kan tongmi cikhat te van kan fak tami cu kan lutter thluahmah ko hna la. A thaizing an kan huat lio hai ton vialte ahcun kan kham men ko hna la. Minung oh nihin an uar ngai pa thaizing an huat khomi si cu. Mak tak cu. Ka chim tawn cu po biatak chim tawn cu kei hi a van ka chim cang cu mu mi hrut mi nga ka si ti ka chim zong ka thiam lo le ti sining bak in mi ti mi ka si hruh ruang sa ko cu mi lungput ka thiam ti lo mi thinlung zong ka thiam ti lo Pathian bia ka sining bang ka chim cang ka hruh tuk rong pa dak mai ka ti ka mu hi pa cu a hrut tuk le ka mongh khawh la ka hruai khawh la mi chung khawh si cu kim tuk mi hruai khawh si lo ku cu mi fim tuk cu pa hruai khawh na lo Cu tikah mi hmai zoh lo bak an si ka ti cang hna. Sia ca cun ka phak hlan i eh sia Delen thangrual ei ka kawl timi zong kha ka sik hna an kho ti lo cu teh. An roi an roi chum zong thaw ti lo. A zei te man keimah mun ma pek ding ka ca foi ti lo. An lung a fak tuk cang cu an sining ti cu. Nangmah mi hrokhrol na zirem masa na khai ni hlot lo cun ni in ka lut lo. Na rawl ke lo cang cu an celh ti lo cu teh. Khan in siang fon lo le an let bak ko cu. Ti awk um lo cu. I ceih ko ding ca ka hrut tuk si te kham in. Ka chim thiam deuh ning lo eh. Ti de. Eh na mawh lo. Eh minung pe ni si cu. Tha te ko la. Bawipa nan zaangfah te ko la. Hei ti ning lo cu ai nuam em em hnga le a raw zong thaw ten ka ei hnga le ka paw khim hnga. Ka hrut tuk le ka sung. Ka hrut tuk le ka sung. A poi lo. Sung zong a hau ve. Cu ka hruhnak cu Pathian fimnak ka rak si. Kan la. Kan hruhnak kha Pathian fimnak rak si. Kan dernak kha Pathian ṭhawnnak rak si. Kan derthawmnak kha Pathian ṭhawn. Kan chambaunak kha Pathian tlinnak rak si. A der lomi cu bawmh an hau lo pi. Na der ca pei Thiang Thlarau cu an bawmh khawh cu. Na hruh ca pei Thiang Thlarau fimnak cu na herh fam cu. Thiang Thlarau fim hmun lak khawh cu. Na hruh ca pei hruai cu na hau le an hruai khawh cu. Nangmah ten kalnak na hngalh ko cun hruai cu na hau lo cu te. Kalnak cu na hngalh lo ca cun pei an hruai cang cu. Caklo maw? Cu cak dawtmi kunau na thlarau ka mit caw tik um hi u zin nan fah sak duh. Zin nan fah sak. Kan not la mu. Nanmah ca Bawipa thluachuah pe hram seh. Nihin kum khat chung aw inn ah hin Bawipa nih a ka chiah tikah hin a ka chia sawh tuk aw. Kum riat chung thawngṭha ka chimmi nakin thluachuah let tampi dawh ka pek cu Bawipa nih. Zeitin na hngal maw? Nun hmuhnak in kai fih keimah le keimah hi. Ka chim sawmi si lo. Pathian mai ka chimmi si kai fih. Bawipa na ka zaangfah tukmi cu ka bok bak la ka la mu ka na tat lo ka cung ka lu. Nan Bawipa fialmi a si cu herh. Bawipa nih a ka fial tu ahcun I'm ready. Nan duh cu ka cil ka chau e se bang. Khate hna cu ka Bawipa Jesuh tuar tuk cangmi si. A kei te hna cu Peter nih chimmi ka duh tukmi cu Bawipa Jesuh nang cu hitin vairam in thlai kei cu big taling ka thlai hna seh. Cucu kai tlakmi si. A pemh tuk Peter nih. A pemh tuk. Cucaah thangṭhatnak hmuh hmanh khi ai ruah ngam ding kan si lo cu. Biatak ti ahcun. Ai ruah ngam ding kan Jesuh na zultu kan si. Zan ah tlawmpal te ka chim kho mu. Jesuh cu vawlei ah a ṭum cangka bakin number one a tuahmi Jesuh kan chim hna la. Zeizong vialte tuah hlan ah a lungput thlen hmasa. Lungput thleng ṭung lo ah hin ṭhan Laimi kan tam tuk. Nain kan kan thlen kan awcuai kan thlen. Kan awcuai cu kan thlen. Nain kan lungput kan thleng lo. Piangthar awcawi kan cawi. Nain kan lungput fih a nung kan thlen lo caah zeidah a bau nan hngal maw? Laimi chungah dawtnak a bau. Huatnak in kan khat, remlonak in khat, kan soiselnak in kan khat, reportnak in kan khat, nahchuahnak in kan khat Laimi, Laimi, fih a nungmi Laimi. Fih an nung, fih, fih kan nung Laimi cu. Vawlei cung i Pathian cawisan cu i ruat hlah. No. Keimah kai fih tuk. Pathian nih khuaruah a hmanmi hna minung ka zoh hna kai fih taktak. Ningzak tuk kan si. Kannih pawl hna Bawipa rak kan hmanmi khi cu. Mifim thiam pawl nih Bawipa an kaltak cang caah khan lungtikip a kan hman meimi kan si. Bawipa ka chim si ahcun. A poi tuk. Kan lungput fih a rak nung tuk ka chim duhmi cu ca kan thiam lo ka chimnak si lo. Tuami kun hna. Phaisa kan ngei le ngei lo kong ka chimnak si lo. Pakhat hmanh aa pehtlai lo vancung pennak i kha thil vialte kha. Fiang te ka chim ahcun Jesuh na ngeih ahcun vawlei cung a rum cem hmanh na si. Kei cu ka lungput cu si. Mi sifak kai ti bal lo keimah he. Ṭuan Thang he. Vawlei chawva zong ka sifak ah lo. Ni fatin te cabuai ah ei awk ka ngeih cu mirum ka si ko. Phaisa ting khat nan ngeihmi kha kei cu ka tah hlei lo. Ngei ko, a ṭha ko, ngeih ding si ko. Ngei ko, ngei ko poi lo. Nan kha kha cu nan rumnak siter duh hlah u. Nan rumnak a tah duh hlah u. Nan tahnak a hmang duh hlah u. Ti a nung kha thihnak a si. Vawlei zong ah kan sifak hlei ah lo Pathian fa taktak cu. Bawipa a ngaimi cu inn le lo zong kan sifak hlei ah lo. Ei kan sifak hlei la lo. Cucu ka zumh 100%. Nain cucu kan rumnak si fawn lo. Kan rumnak taktak cu pek lengmang zong a dih kho lomi mi vialte nun a cawm khotu zeizong vialte phaisa na caw kho selaw nena virus damnak vialte hi cawk khawh tuk. An cawk tuk hnga cu ta mirum pawl nih. An thi ṭung lo mirum pawl, zia minung pawl an thi cuahmah. Nan Jesuh min ṭhawnnak cun hi virus te hna cu a te nau tuk nothing. Coronavirus te hna hi Jesuh min ṭhawnnak hmai ahcun nothing bak a si. Lufai ai khat bak mi si. A zeihmah a dannak um lo. A zeihmah a dannak um lo. Minung nih kan ṭih menmen ca a si. Khat le kan chim si ahcun minung nih khin khat le kan chim si ahcun kan santer. Huham kan ngeihter. Lufah kha zeihmanh kan rel lo sawhsawh le si. Nangmah thinlung si ma kha. Bawipa ca ai khat bak. Jesuh Khrih cu Jesuh thinlung cu Lazarus thihnak nih a tuaitam bak lo. Lazarus a thi cang ee ti minung cu a lau bak an lau lio ah khan Jesuh a lau bak lo. Jesuh a lau bak lo. Cunak in Jesuh cu ai lawmnak cu a ting deuh zeicahtiah aw vawlei hin ka sunparnak tampi a lang lai. Ka sunparnak tampi a lang lai. Zeiruangah a ca a zeihmah a si kho lomi um lo caah. Cucaah Bible nih ti zumnak nan nge cun zeihmah a si kho lomi a um lo a ti ko cu ta kanmah sin zongah. Keimah in cun a si kho dih a ti. Zei ruangah dah a si kho lo? Nangmah in na nun caah a si ko. Keimah in ka nun caah a si ko atu hi. Na nun i a si kho lomi vialte hi nangmah in na nun caah keimah in ka nun caah a si ko. A zei dang um lo hmanh. Jesuh in nung si lo cu a si kho dih. Cucaah a si kho lo na ti poah khan nangmah na si ti fiang. A si kho na ti poah khan Jesuh a si. Kei cu ka zumh. Na zumh lo na ta si lo. Zumhnak kong ka chim ding fiang deuh te la. Minung hi zum le zum ko lo karlak hin van le vawlei kan i hlat. Cio cio kan si ko lio ah hin zum le zum lo kar van le vawlei kan i hlat. Cucaah tunai ah khan zeiti cu bantuk mi si awkah Pathian nih an kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih nan caah khan a in cang i Oho Khrih hrimhrim nih nan caah a in cang. Khat ka chim si ahcun na tuarmi vialte hi na tonmi vialte hi Jesuh Khrih na u hrimhrim a simi na bawi hrimhrim a simi na unau hrimhrim a simi na pa hrimhrim zong a simi na zeizong vialte a simi Jesuh nih a in lomi um ti lo ee ti a sullam cu si a in vial cang ca khan hmai an kal piak cang tinak a si hmai an kal piak cang an pah cia an pah piak cia cang cu ca zeidah a si ti a hngalh dih cang na tonmi vialte kha a kan bawmh khawh kha bawmh khawh timi le ka chim cang la Jesuh na kan bawmh khawh tahchunhnak ah minung hi aho paoh hi kan tonmi in mi kan bawmh khawh hna kan ton lomi in kan bawmh kho hna lo kan experience cu experience halnak sama kha si tahchunhnak ah atu hika hin Bible sianginn kai duh u law pastor pa nih an bawmh khawh tuk hna zeiruangah a kai cuahmah mi si caah a ton cuahmah mi si caah a ton cangmi a si caah siang kai duhmi paohpaoh nan fim si ahcun sia a kai cangmi kha hna u law an bawmh khawh ko hna la nai nau tan ahcun na ceih ko la Laimi cu hi nau tuk cu bawmh hai ding nau tat cu nau tat ding um lo nangmah ca pe si ko cu nautatnak thinlung na ngeih cang hnu ahcun oh zeitik hmanh ah thiang thlarau cu rian ṭuan kho lo Ni na zei ruang ah dah evangelist pawl keimah rin minung tampi hi kan nun a ṭhan lo ti si ahcun Bawipa nih a kan hman lak cang le Bawipa nih a kan hmannak hi meeting kan ruah meeting ah kan ruah cawnpiaktu lawng kan ruah cawnpiakmi sin si peknak kha kan philh mi cawnpiak lawng kan thiam le mi cawnpiakmi kan duh lo cucu a thinlung a tenau tukmi kan si caah si. Cu cu Bawipa ka piak. Kan rak tenau tuk. Laimi cu ruahnak cheuh kho kan si lo. Pastor le pastor pawl kha na cawnpiak kho ve hnga maw ti ka ruat ngai. Evangelist pawl le evangelist pawl khi cawnpiak kho lo. Ah. Bawipa nih kan zaangfah seh. Kei cu an tang bak kun ka duh tu hi. An tang bak kun ka duh. Kei dai tein ṭhut i an herh ma tuah piak. Anmah nih hmunhma lak dih. Ka thinlung taktak a si Bawipa nih hmuh dih. Ka chim sawmi si lo. Cucu Bawipa nih a ka zaangfahmi si ko. Ka ṭhat ruang hi zong si lo. Ka chim kha tutan i thluachuah ka hmuh tukmi cu sining a hmu. Atu hi ka ralchiat tuk ning hi ti awk ṭha lo. Tuan lio i thawngṭha ka chim lio hrawng hna khan cun pawpi zong ṭih lo dingmi, pawl zong ṭih lo dingmi dirhmun nih ka hmuh la. Ai ka ralchiat ning tu hi. Ka ralchiat ning tu ka hrawng ngam hna lo hi. Nan ka hmu ko he. Nan ra ṭhat ngai ve ko. Kha lio siseh le pastor pa ka ṭhut cang na ke ṭhia ka ti le a dih bak. Ka ngamh tuk ṭung lo mu. Tanglei le cunglei khan cun cunglei tei pan soi cu. Kha tikah mual pho bak ko la cu. Tanglei cu hauh le zong ah khan cunglei kan tei ko. Tuah deuh lamang cu ka ti chawk pa. Pastor pakhat cu tanglei ba ka ṭhut ve. Cunglei ka sawh chi tanglei ba ka sawh chi ve. Hawikom bak kan si hoi cu. Ai ngamh veve mi. Anih nih le Pathian zaangfahnak in MIT siangkaimi paza bak. Laipa ahcun paza ai amah hrimhrim paza ti ai hmuh ve. Amah hrimhrim nih a ka challenge ngam tuk. Hi Tial Lian Thang Bible siang kai lo te hna nih zeidah kan cawnpiak lai? Palh bak lo cu. Pa MIT na siang kai ve mi pa a simi nih keimah te hna cawnpiak cu a duh duh ding si lo cu. Minung sinak cun te a mawh lo cu minung sinak si cu. Thlarau ram hngal kho ve ti lo cu. Thiang Thlarau power kha teh lo cu hngalh khawh si lo cu. Cucaah dawkaw Thiang Thlarau power in bia kan chim tik ahhin ning hngal cu kan co peng cu. Kan ning cu a hngal khe cu taktak in phone in. Ya kan ning hngal tuk, hngal lo hngal lo zong cu ṭha ve lo cu aw. Pathian bia cu mak tuk cu aw. A ṭhawng tukmi hriamnam i ken cang cu ning hngal lo ṭha ti lo cu. Si lo maw? A ceu hna i aw Donald Trump nih va thlah sual an khua hin a mak tuk la cu. Aw a dun pa thui cang la cu. Nan ka hngal maw Donald Trump a thlahmi ka si hi. Ka khat hoi hlah. A ti lai an khua khi ṭhial diam cang la. Thiang parang ti su aw. Ke hei lang ka dum ti ning hngal an kan ti tikah a biafang khi si ko. A biafang hman ning khi si. Ning hngal cu kan lo taktak. An hmuh lo caah khat cun zei thil paohpaoh hi biathli chim hna mu. Zei thil paohpaoh hi na cohlan ning lengmang nih bia a chim. Khat ka chim si ahcun minung nih soiselnak, thangchiatnak, sersannak kan timi zong hi na cohlan thiam ahcun thluachuahnak lawng ten si dih. Hallelujah. Hallelujah. Na lungput kha si ko. Na lungput kha si ko. Taktak ai ka cun Bible nih zei dah ti? Chiatsernak vialte hi Pathian fale caah cun thluachuah lawngte an si. Nannih cu thangṭhatnak pei thluachuah nan rel cu. Nihin hi Tial Lian Thang thluachuah ka hmuhmi hi an ka soiselnak si ning hngal ma? Biatak ka chim ruangah an ka soiselnak vialte thluachuah Bawipa nak peknak si. Ka fiang tuk keimah ahcun. Khoika Bible ah dah Jesuh cu mi nan uar bal i khoika Bible dah zultu vialte cu mi nan thangṭhat. Nihin ni ah tuak to. Bible nih zeidah a ti? Keimah ruangah an in dawt hna lai ti kha na hmuh Bible ca. Keimah ruangah mi nih an in upat hna lai an ṭih hna ti kha na hmuh. Keimah ruangah vawlei nan huat lai. Keimah ruangah mi nih an thangṭhat hna lai. An in soisel lai. Bible ai tial dih cang khuaruahhar ding um lo. Mi nih kan ti tikah kan sining te si ko an palh fawn lo ka dawtmi ko nam hna. Ngai u. An kan soisel an kan thangchiatnak hi pakhat hmanh an palh lo. Palh kan phaw hna lo ka dawtmi kunau vialte hna. Nihin ni tiang a ṭial in thang a soisel vialte nan palh lo. Nan palh lo Bawipa chawnh pe hna seh. Nan palh lo. Pakhat hmanh nan palh lo. Bawipa nih thluachuah pe a ka duh caah a si. Bawipa nih thluachuah pe a duh caah an hmanmi hna a si. Thluachuah cu kan duh cu te. Kan duh cu in pe hau cu. Nihin ah zei ruang dah Jesuh cu Pa nih cawisan an hlei maw? A in tuarnak ruang a si. Kan fial a hau. Bible nih fiang tein chim ka te. Nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zulh caah cung le sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi a ti. Min vialte lakah min cungnung bik kha a pek. Ti cu a palh kho bal mi Pathian nih a kan cawnpiak mi si. Atu tlawmpal ka rel cang lai. Kan zei ti. A me 22 ah sualnak zeihmanh a tuah lo a ti. Sualnak zeihmanh a tuah lomi pa Jesuh man kha an serset ahcun mi sual nangmah le keimah serset in hna cu an tuah awk ding hrimhrim rian kan tuahmi si ko. Thatnak pakhat man ngei lomi sualnak le palhnak a khatmi nangmah le keimah cu an kan ti zong ah hin ti phu si ko. A sual lomi pa hmanh an ti hnu ahcun nangmah le keimah misual mi pa ti cu zeidah an har ti hnga ti nan ruah. An kan thah lo tu hi Bawipa nih himnak an pek si ko. Kan nunnak tu an tong kho lo si ko. Bawipa nih sen hna lo cu. Nihin Laimi lungput Khrihfa i ti ṭungmi ka hmuh ning ahcun mi zong a that ngammi kan si. Kan lungput in. Mi lai nawng lawngte kan si lungput in. Mi zong kan thah thluh ko hna kan lungput in. Hriamnam ngai ngai na lak na chunh lo zongah na lungput in mi tak zong thah ko na la. Cucu nihin ni Khrihfa ai timi zia si, khuachia zia. Jesuh zia ai tel bak lo, cu ka hmu lo. Ka hmana. Pathian fa a si lo ti cu ama ka khan ngam Pathian bia ning in. A duh a bia dawh dawh chim seh, a duh bia ṭha ṭha chim seh. Nan lung i dap cio, nan mah cio zong. Pathian fa ka si taktak maw? Jesuh nih ka unau tiah a ka zahpi lomi ka si maw? A unau ka si ahcun Jesuh lungput ka ngeihnak kha a um. Jesuh cu Pathian fa a si bak ti amah kan khannak cu pa lungput a ngei. Pa ziaza ngei. Vawlei ah a ratpimi kha pa lungput pa ziaza. Pa sining a keng. Cucaah Pathian fa bak a si ti cu kha a sining a langhter. Nihin ah nang le kei te Pathian fa kan sinak cu kan sining a lang maw? Pathian sining a lang maw kan nun ah? Ya Pathian cu thlen khawhmi kan rel minung bantukin. Khrihfa sinak te thlen khawh ding si lo dawkaw. Len ti ceh ding si lo cu. Len ti ceh ding si lo cu. Thi le nunnak do si cu hihi. Tisa i phaisa kong hmanh thi kan ngam ahcun thlarau ca cun ngamh chin a hau cu. Zungzal he ai pehtlaimi si cu ka dawtmi kunau hna. Hi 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 vawlei hi ṭihnung chin nan hngal maw? Himnak um ti lo hi hi hi. Pathian mi pakhat pa nih a chimmi cu Bawipa aw si tak si ahcun atu i zawtnak a ra lio cu mi um. Cu zawtnak cu vawlei cung ah mi zeihmanh nih vaccine hmu lo ti. Bawipa nih pe ti hna lo ti kha vaccine kha. Cucaah Baibal zei ti? Na pawng ah mi thong hra an thi lai. Na velchum ah thong khat an thi lai. Sihmanhsehlaw nang cu ka nawl a ngaimi ka fa na si caah na him lai. Khat le ka chim si vawlei nih vawlei hi Satan nih Ṭhat lonak in ruahnak ṭhalo in he tiah hrawh cuahmah lai nain nang cu keimah ka fa hrimhrim na si caah na him lai. Bawipa bia bak si. Zeidah ka chim duhmi si? Hi pin lei paohpaoh kan himnak lam hi a dang a um ti lai lo. Jesuh lawng. Jesuh lawng lawng. Nangmah nawl. Nangmah nawl. Na lunghak le hak. Nangmah nawl. Cucu ṭial thang bia si lo. Nung in Pathian bia. Nangmah an sertu. Nangmah nunnak an hlantu. Atu na sining vialte an sitertu. Na fian an caah. Atu aho na si ka hngal lo. Aho na sinak vialte hi nangmah thawng si lo Bawipa thawng a si. Hallelujah. Hngal dih u tu zan ah hngal dih hna usih. Hi Ṭial Thang na hmai ka ka dirmi zong hi Jesuh thawng in. Ka hmai ka nan ṭhutmi zong hi Jesuh thawng in. Zeizong vialte Jesuh thawng in. Nihin America vaccine a hmuh zong Jesuh thawng in. Jesuh thawng lawng. Ti ah Pathian nih Fapa Jesuh thawng lawng lawng an tuahmi si. A Fapa Jesuh lo an tuahmi um lo. A Fapa Jesuh lo in nothing is made. Zei thil hmanh nih Pathian nih a Fapa Jesuh lo in a tuahmi um a tuahmi um lo. Everything, everything, everything. Na mit na aumi kha Jesuh thawng in. Na thaw na chuahmi kha Jesuh thawng in. Na kal khawhmi kha Jesuh thawng in. Zan na hngilh khawhmi kha Jesuh thawng in. Zing kal khawhmi kha Jesuh thawng in. Rawl nei khawhmi, tin din khawhmi Jesuh thawng in. Na zun na zun khawhmi Jesuh thawng in. Na ek nek khawhmi Jesuh thawng in. A hme bik, a ngan bik tiang Jesuh thawng lawng tein. Cucaah Bawipa kai lawm. Bawipa kai lawm. Dawt tlak lo na ka dawt. Zaangfah tlak lo na ka zaangfah. Cucaah Job nih cun Bawipa thawng lawng tein ti kha a hngalh tuk caah a sunghmi vialte ka sung a rawl a rel lo. Hi tham cu Bawipa na ka pek pe si ko cu keimah ṭhawnnak ka hmuhmi si ṭung lo. Bawipa ta si ko cu te. Bawipa na ka pek te Bawipa na lak ṭhan ko cu te. Cucaah Bawipa nih a lak ṭhan zong ah khan Bawipa thangṭhat. Bawipa nih a lak lio ah Bawipa thangṭhat. Nang le kei cu aw kha vialte Job thil lak cu chim hlah. Na duh ning te thil pakhat a si lo hmanh ah na zai cang cu. Na zai cang cu. Mah hngal lo. Dawh kan si cu. Mah hngal lo. Pathian hmai ah a vuivai ngam ding a ho hmanh kan um lo. Khat cu ai phar lo ngam ding cu pakhat hmanh kan um lo. Kan duh ah PhD kan si zong ah doctor kan si zong ah na duh ah phaisa million na ngeih zong ah pakhat hmanh nai phorhlaw kho lo. Zeicahtiah Bawipa nih an hlanhmi lawng te. A zeihmanh khi nai kalpi khawh ding zong um fawn lo ka thi hnu ah. Cu nih zeidah langhter? Kan i kalpi khawh lo dingmi a ummi nih zeidah langhter hngal maw? Pathian hmai in ahohmanh kan i thleidan lo zia. Jesuh hmai kan chawl a zei zei bantuk ding thil na ngah an ti la lo. Cun cha cun na nun lio ah ka sal ṭha na si maw? Ruahchanmi pahnih ka nei kei. Ka nun chung vialte ka nunnak hmang in Bawipa sunparnak hi a dihlak in lang seh. Pakhat. Ka thih cangka in khat le ka chim si cun hi pum hi kai phoih i pa hmai ah ka dir tikah Jesuh Khrih nih ka nau ka pa hmai ah kan pa hmai ah pai hngalnak a ka pek dingmi cucu ka ruahchan ka ruahchan bak Zeruang ka ruahchan ngam biatak nih chim ka din fe ruang ka ruahchan ngam si lo biatak nih a ka cawnpiak ca ka ruahchan biatak hi ka zumh caah ka ruahchan ngam bak ka chim zungzal Jesuh tuahmi vialte hi kan tuah khawh ding hrim a si. Cu kan tuah khawh ding nak ding cu kanmah dinfelnak ṭhawnnak lei kap in si loin Bawipa nih nawl a kan pek caah Jesuh nih nawl a kan pek caah. Sinain nawl a kan pek ko cang nain cu nawl a kan peknak cu zei ruang dah a lang kho lo ti si ahcun cu nawl peknak chung i requirement a um ve. Cu requirement cu amah he hawikomhnak le a nawl ngaihnak le a herhmi nun cu tla ngai hmanh u ka dawtmi kunau hna tlolh sual hlah philh sual hlah zeitik hmanh ah a hmasa mi a hmasa zungzal i a hnudung mi a hnudung zungzal i Bawipa a tuah ning kha merh khawh si lo thlen khawh si lo caah khat le ka chim si ahcun temtuarnak tel hmasa loin sunparnak hmuh khawh si lo. Jesuh nih temtuarnak ngei hlah selaw cu Pa sunparnak a hmu lo hrimhrim a mang khan. Cucaah sunparnak hmuh hmasa i temtuarnak zong si lo. Temtuarnak a ra hmasa hrimhrim. A ra hmasa hrimhrim. Cucaah nihin ah nangmah le keimah zong nunnak kan hmuhnak ding caah thihnak a ra hmasa hrimhrim. Na thi lo ahcun zeitik hmanh ah zungzal na nung kho lo na thiang ko lo maw? Zungzal in nun kan duh cu kan thih ta hrimhrim a hau ti kha 100%. Tu thihnak cu lonh khawh si lo. Cucaah minung tampi cu cu thihnak cu an van lonh i nunnak kha an Jesuh zong nih thihnak kha a van lonh hnu ah nunnak cu a kan pek vailam cungah. Khat le ka chim si nangmah le keimah zong thihnak pal hmasa loin Jesuh nih a kan pekmi nunnak hmuh khawh si lo. Cu ka chim duhmi nunnak cu kan thih hnu i kan hmu dingmi nunnak kha si loin nihin ah Jesuh Khrih aa pehtlaimi nunnak vawlei hrimhrim ah a kan pekmi nunnak kong ka chim nunnak si. Kan minung sinak kan i chuahkehpimi Adam lungput nihin i keimah zumhnak kan timi keimah ruahnak kan timi kanmah le kan sining cio i kan kaltak lo ahcun kanmah le kanmah kan i phil lo ahcun kanmah le kanmah kan i huat lo ahcun kan i fih lo ahcun vailam cu ah kan i thah lo ahcun Jesuh nih a kan pekmi nunnak cu kan hmu nai sai lo kan hmu nai sai lo Jesuh Jesuh nih ka caah thi Jesuh ka caah nung ti a langpar i zum cu zumnak si lo. A thawng va theih sawi a chim thiam kha nunnak si fawn lo. Nai sai hmanh ah. Thiang Thlarau nih a ka hruai ti tung i Thiang Thlarau ziaza ngei lo cu khuaruahhar tuk si. Mirang holh ka thiam tuk ti van chim ne ti bak man thiam lo cu a poi tak si. Thiam ngang bantuk a ṭhut ṭung i bia van hal i bak man theih lo cu khuaruahhar tuk si. Mirang holh van chawn hngalh lo cu mak taktak. Biak hat na mu. Mirang holh na holh khawhmi hi na ka mum na thinlung ah. Mirang holh holh khawhmi na ka mum na thinlung ah. Ka let ne o cu nan ka let kho lo maw? Simple te he chim viar ko. Nan thinlung si lo maw? Tu senthak nan holh nan ka chawn. Mah hi nan va kawl chung nan ka chawn mi si nan chung ummi. Nan chung mi kha nan van hman cu nan ngeih mi kha nan van hman mi si. Atu hak holh ka holh cuahmah ka chung ah rak um diam cang. A ummi ka van hman tik a lang. Chungah ummi kha hman. A langmi leng a langmi. Chung i lungput kha leng a langmi. Chung i ziaza kha leng a leng a zia a langmi. Chung lungput kha leng a lang lengmang mi cu si. Ka chim na si. Ni biatak zong kan chung um si ahcun biatak cu a cawl hrimhrim. Zeirong ah a nun caah. Biatak a nung ti a sullam cu a cawl cang caah a nung. A thu solo biatak cu. A nun caah a nung mi cun cawlcang ko la. Cu na fa khi ziah tolh tuk na hngal ma? A nun ca cu cu. Dai ti um si ti tha hau. Cucaah cun a cawl tukmi zong khi a ngandam ca si caw. Zaw a cawl huam na sai lo cu. Nan cu a ngandammi kha nan hmuh piak ti lo. A cawl cangmi lawng nan hmuh caah khan na cawl tuk dai den ṭhu. Nan ti la ngandammi ka hrawh piak nan tim cu. Cawl si tu maw? Me si chun law. A cawl lo hrim. Ka lakter duhmi cu leng i a cawl cangmi kha khoika dai thok chunglei damnak ai thokmi si nunnak ai rak thokmi si biatak chung i a nungmi kha leng i a cawl tikah Pathian sunparnak kha langmi si cucaah a nun ca a cawl A nung ca rian a ṭuan. Biatak cu na chung a nun bak ahcun na nun hi an remh hrimhrim la, an remh hrimhrim la, an khen hrimhrim la. Biatak nih a khen kho lomi pa cu ngaihchia na si. Biatak nih a khen kho lomi nu hi cu na nu bak in phum ding a si ko. Biatak nih a thlen kho lomi dawlaimi kan si cu. Atu biatak kan theih a sau ko cang lo maw? Kan i thleng maw? Nan lungput nan thleng maw? Kan sawh chin hala phun ka ruat hlah. A nep tuk rih hi ka kut dong lawng ka sawh hna kei cu palin kai sawh rih hi mu. Keimah tam deuh kai sawh ho. Tilen thang ai thleng maw na lungput? Fih a nungmi na ziar ngeihnak, na ṭhat lonak. Khuaruahhar tuk si. Kan biakmi pa hi kan hngal taktak maw? Ah, ka dawtmi ko nau na. A nungmi ka Pathian a ka zaangfah caah ka pa ti ka la. Ka Bawipa Jesuh Khrih, ka Bawipa Jesuh Khrih. Ka nunnak a ca, keimah ca a nunnak a pemi ka Bawipa Jesuh Khrih. Rian hi tukum hin kum kua ka ṭuannak a si. Cu kum khua chungah cun ka hngalhmi a tlawm tuk, a tlawm tuk. An ṭem cingaw te hi ka hngal maw hngal lo me ka hngalh fangfang te ka si. Ka hngalhnak a tlawm tuk caah ka nun i a langmi a tlawm tuk. Ka nolh la. Ka Pathian ka hngalhnak a tlawm tuk caah ka nun ah a langmi a tlawm tuk. Kha cun nangmah kha nai hngalhmi tam tuk caah nangmah na lang tuk. Bawipa kha tampi in hngal law tampi a lang la. Amah kha. Zia kan nun ah Jesuh a lang lo na khuaruahhar hlah. Jesuh na hngalhnak a tlawm tuk. Nangmah nai hngalhmi tam tuk. Amah hngalh chin lengmang, amah hngalh chin lengmang. Biatak nih zeidah kan cawnpiak? Amah hngalh chin lengmang nak. Thiang Thlarau nih khoika dah kan hruai? Amah sinah kan hruai chin lengmang. Minung cu kan neih deuhdeuh hna ahcun kan sin kan hmuh fiang tein kan hmuh thluahmah hna. Kan kom deuhdeuh hna ahcun an zia kan hngalh deuhdeuh hna. Bawipa kan kom deuhdeuh na zia kan hngalh chin a dawtnak kan hngalh chin lengmang a zaangfahnak a vian kan hngalh chin lengmang caah khan kan ṭih chin lengmang kan upat chin lengmang ke toidor chin lengmang. Pathian kan ṭih ma tu hi Pathian nan ṭih deuh minung Pathian nan ṭih deuh virus Ti ding si cu. Nihin i vawlei pumpi nih COVID-19 a ṭih tuk in Pathian ṭih hna selaw kan i thlen tuk lai ning ti awk ṭha lo. Atu cu hmur huh lo nan se nan serem ti lo si ko lo maw? Nan i ziak cak si tu hi muru hi. Hi pin cu vara ṭi ruang sa lo ziak ruang hrimhrim ai nan huh cang la. Leng nan chuah lai hrimhrim ah nan hlam cang la. Silole fashion pakhat ai cang la. Atu cu cartoon zoh mi tiang hmur hup dih. Cartoon zong hai virus an hmu ve rua. Nai hrawng cartoon ka zohmi cartoon te khi ka fapa nih zoh ton caw. Hmur hu lawng te si tar zong an hup. Cartoon aw. Cartoon zong hi COVID-19 rak ṭih ve ko. Amak lolo. Vawlei pumpi nihin nangmah le keimah sin a cawlcang cuahmi virus hi aw ai ze senthang nih an ṭih bik. Salen nan ṭih bik. Vualpeng nan ṭih bik. Nan ka sung lo ti. Laitlang an tin hi ti awk ṭha lo. Hau nan kulh dih cu teh. Seriously. Virus a um bak lo nain Laitlang an ṭih deuh. Ai ze ai ze. Hakha in Thantlang kal hna a har khawh ning a lulu khawh si lo. A tak ka chimmi si. Zeidan ṭih na hngal maw? A thawngpang. A thawngpang bak an ṭihmi si. Cucu si ko. Cucaah biak hmanh an pum ngam lo. Biak hmanh an pum ngam lo. Biak hmanh an pum ngam lo. Cucu ka lung fiang lomi si. Cucu ka lung fiang lomi si. Pathian thang Pathian man thangṭhat ngam lo. Kha cozah nawl ngeimi cu va si ko rih seh. Cozah nawl ngeih ding si ko ṭha ko. Tuan ding. Cozah ti le ti lo kha si rih lo. Cozah nih minung 50 ti zong ah khan ngamh hlei lo. Minung 100 zong ngamh hlei lo. Atu fiang te ka chim ahcun Texas ah AC bak um khawh si. Nain ngam hlei si lo. Ralrin bak ding. Sihmanhsehlaw Pathian ṭih ding. Daithlang nun kha ka chim duh lengmang mi si lo. Theithiam u. Sihmanhsehlaw Bawipa kan ṭih taktak maw? Khat le kan chim si ahcun viral kan ṭih caah kan himnak cu Bawipa lawm caah Bawipa sinah tlik ding si cu. Bawipa sinin zam lo in Bawipa sinah tlik ding si cu. Atu Bawipa sin kan tlik ṭung lo. Virus nih innchung bang a kan dawi khawh ko cu teh. Pakhat te ka that hna maw? Innchung dai te ṭhut lio ah khin te virus ngeih khawh si hnga maw? Covid hi nan zum maw? Leng chuak lo bak in. Ai. Nan thluak mang pa u. Common sense hmang u. A ngah tuk. Na ṭhut hmun bak in Covid neih khawh a si. Fiang te ka chim la mu. Virus kong he an fiang cia cia nai sai lo. Covid kong he tu ah hin. Atu i vaccine zong he fiang te ka chim rih si ahcun an fiang nai sai fawn lo rin. Thuin. Debate tam tuk. Doctor lila zong an ruahnak ai khat cio lo. Tam tuk bia an chim. Mah belte uktu nih cun a mi ca herh ti a ruahmi khi tuah hau ca an tuah. Ka langhter duhmi cu vaccine a khan ma nan zumhnak che lai ci. Konin. I chun hlah ka ti bak lo. Chunu ka ti bak fawn lo. Sihmanhsehlaw na zumhnak ma khan mai very dangerous. Ti a nung tukmi thil um. Thlarau thil ka chim si ahcun nan hmuh ning ai thlen tuk lai caah chim tuk rih lo. Hi pin lei ah ralrin ding thil ta am tuk la. Hawi nih a ṭha ko an ti ning paoh in thil na tuah sual si ahcun Pathian pennak na chuak thluahmah lai ti kha philh. Bawipa na hlat chin lengmang la. I ralring. Hi nu pin lei popo i ralrin a hau thluahmah cang lai. Zei khua na rat lang hal maw? Satan pennak cozah na ra lai. Cozah na ra cang lai. Cozah nawl va ngai timi bia ka khat lawng kha na na hngalh sual i a zei zawn dah ka ngeih lai timi tiang kha na hngalh khawh lo sual cun ṭih a nung tuk te fawn la. Siangpahrang nawl va ngai timi tiang lawng na hngalh i Shadrach le Meshach le Abednego nih khoika zawn dah siangpahrang nawl an el ti zong ka na hngalh ve lo sin ṭih nung tuk te la. Ngai hmanh u. Bible ah hi aw a thuk tuk ning hi keimah pa nih zeihmanh ka hngalh khawh mi um lo. Bible ah hin tahchunhnak ka van la ta la mu. Thil ṭha nan tuahmi kha mi hmai nan tuah lai i cuticun Pathian nan pa khan thangṭhat lai ti zong um lio ah thil ṭha nan tuahmi kha ahohmanh nih ka hngal hlah si tiin va tuah u ti zong um ṭhiamṭhiam. Ka hei langhter duhmi cu cucu Bible ai kalh tinak si maw? Si hlah, si hlah. Nan zei bantuk luput dah kan tuah? Zei bantuk timi nak nge kan tuah? A thuk tuk. Cucaah ni nih ka chim lengmang mi lungput timi kha a hram lengmang cu si. Thil ṭha na tuah na tuah lo na lungput lengmang kha mi si. Na lungput lengmang kha. Mi vialte nih an thangṭhatmi thil ṭha man ka tuah lo. Na lungput a hmaan lo ahcun Bawipa sinah fihnung ṭhiamṭhiam. Vawlei pumpi nih a cohlan mi man tuah lo. Bawipa thinlung a si lo cun fihnung ṭhiamṭhiam. Halo. Cuticun mi vialte Satan ram an awt la. Khrihfa timi zong, pastor zong, evangelist pawl zong kan awt la. Bawipa hawikomnak thupi kan ngeih lo ahcun khat le kan chim si ahcun zei poah ah Bawipa ruahnak kan hal lo i fim ngai bantuk in kan mah ruahnak in thil kan tuah colh cu kan palh kho tuk. Khoika dah kan palh le nan hngal maw mi vialte hi aho paoh keimah ka si zongah Bawipa ruahnak hal ta loin lungrang tuk in kanmah nih bia kan khiah paw kanmah hmuh ning in Thil kan hmuhmi kha kan zuan hnawh kan palh peng. Bawipa hmuh ning zeidah a si ti kan conh ta lawnglawng ah kha chung luatnak kan hmu kho. Kanmah ruahnak, kanmah hmuh ning, kanmah sining luatnak kan petu tu pause. You have to pause. You have to stop. Stop sign bi tuk. Thlarau ka hlan ah. Nangmah minung le kha na stop ta lawnglawng ah Bawipa theih khawh lai. Stop ta peng a hau. Stop sign ah na stop lo cun accident tong lai. Thlarau lam zong ah nangmah ruahnak kha stop na tuah lo a si ahcun accident tong bak la. Hi bantuk accident nangmah ruah na chuahpi mi harnak nangmah na chuahpi mi nangmah ruah na chuahpi thihnak ton khawh rih se ma khan kha pause na van tuah ta Bawipa tidah na lungput a si tidah na lungput a si Bible kau colh hau Bible kau colh hau Bible na kau tikah Bawipa na lungput an hmuhter la Bawipa lungput cu bia Zeitin ka hngalh khawh lai? Baibal cu ka rel lengmang ko cu ka hngalh khawh lai. A caan a phak tikah Bawipa nih an hngalhter te ko lai. Bawipa duhnak a kawl taktak mi na si ahcun Baibal na relmi paohpaoh hmual ngei ko lai. Na nangmah nun rem le Bawipa hngalh duh na si lem lo i Khrihfa phung sawhsawh chungah na rel ve si ahcun na hngal bal lo hmanh. Sullam na hngal bal lo. Ai dang tuk. Zei si kan lungput ka si. Bible rel cio cio zong ai khat lo ka dawtmi ko hna. Thangthat cio cio zong ai khat lo. Tuzan hla kan sa cio ko. Kan sak cio cio zong ai khat lo. Kan thinlung kha bia um lo. Kan thinlung ka bawi sin phan phan lo. Asina hawi nan tuah cio kan tuah cio ve. Hawi nan sar kan sak cio ve. Tuzan ah lungput kong te ah khan tlawmpal te tahchunhnak a ṭha hnga maw? Music kan van kal le a van i sual sam. Te a van i sual sam. Phun tampi in sermon khawh si. Sermon cu kan lut tuk la lo kha cu. Kan chim duhmi cu ka bantuk a van i tuai tam lio ah khan ha ti sifang foi te a lio ah khan ka pe le in Mawhchiat foi te pro worship pawl kha. Ya an cin cia lo maw? Ya khi cia ngal cia lo maw? Ya di le e can thei kho lo maw? Zero sa tuan kan lak pi man sak kho lo mi he he phun phun in. Khrist van to kho si tang lei khan. Dak ti zong a thin toi kho si. Mawhchiat kho ngai in si pro worship kha. Anmah an palhnak lei kap na zoh bak ahcun one two three maw sia hala. Cu nak lei khan cun oh Bawipa nih zeidah a duhmi si. Ka ngai maw? Bawipa nih zeidah um ti lei kap in thil na van zoh ah khan na hmu kho colh la. Ka bantuk khan oh lungsau an kan cawnpiak. Minung zong palh kho ve men si. Palh phung hrimhrim a si. An palhmi cu minung an si caah a si. Pathian si lo nama pe biak na hau cu. Cucaah a palh khomi cu ngaihthiam bing pei si cu. An palh phung pei si cu. Cu ko lo maw? An daithlang sa te ve ko la me te. Kan daithlang cio ko cu te. Cuti ka ti tikah mah lei kap zong nih a tuahtu zong nih ei kha zero thla kan palh. Daithlannak hmu ve in palh ti lo ding rem cun rian si ve ko seh. Cucu anmah rian si kanmah nih va tuah piak zong kan fawn lo. Kanmah lei kap zohtu lei in kan rian cu okha Bawipa na zeidah um. Dai tein lungsa te van hngak ko kha Bawipa nih van sersiam ṭhan. A tlawng tein kal ṭhan ko. Cuman kha lio thinhang mi ka cu hlan sa kho dir kha pin kha. Cai u. Pathian na that kho dia lo, oh ha lo ah. Ti le oh nangmah rak si ve hmanh aman na pat deuh kho min cu. Har ngai cu tang le cung hai dang ngai cu. Mi cheukhat nih cun nan ruah men hnga ah mi nun ta cu foi tuk cu mu. Kei cu pulpit zong dir na hiti bang ka chim la hiti bang ka chim la ti khi plan tampi soi rak dir rak dir ve hmanh. Ngang tu zong na dir kho men. Bawipa nih bia chim lo ahcun no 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 hoi lo. Biahi biachim thiam in chim sawsawh lo cu thiang thlarau na kan hruai lo cu nothing. Kan nih cu hman sawsawh mi. Hman sawsawh mi. Cucaah kan Jesuh thawng lawnglawng i zeizong vialte cucaah Jesuh lungput kan ngeih ahcun kan hmuh ning ai dang. Minung hmuh ning in hmuh ning minung hmuh ning in kan hmuhmi paohpaoh he Pathian ral ah kan cantertu. Pathian sin kan pialtertu cu kanmah lungput kan rin popo ah sihmanhsehlaw Jesuh hmuh ning in thil a hmumi nih Bawipa an lawmhter. Jesuh hmuh ning in thil a hmumi nih vawlei an tei. Hmuh ning nih a dan dih. Tahchunhnak ah ka hin Dallas in kan chim sin ni a lin tuk te ko ṭhal lio ah khan ti. Ni lin ni kha zai lengmang lo zai lawng nai miak ni cu a lin lo hlei lo na zai thong khan. Pathian a tuahmi si ko. Ni lin kha na cohlang duh lo ca si ko. Cohlang lo dih ko Bawipa na tuahmi si. Ka ca hermi si. Ni na lin kai lawm tuk. To lo aircon tang ah um ziar ko ca na va chuah lengmang herh lomi. Bawipa nih aircon pek ko si te. Na va zai lengmang. Khuasik tu zai hau lo angkin ru ko ca. Ida buai ding um. Zeizong vialte hi Bawipa nih a ṭha bik a rak tuah ko ti ka fian tukmi thil pakhat. Zanti ni te ah khan ruah tlawmpal va sur kho mu. Ka thaizing khua ka van zoh khua dawm lai. Hala hallelujah. Bawipa a ṭha tuk ka ti. Zeiruangah an tam ko ma thil cin ka duh. Kai noh kho ning eh Bawipa na ṭha tuk eh. Thil ka cing cang la. Ka te Bawipa ka thangṭhat colh. Ma ka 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 cun cun ka thlai khal te kha an van nung cang le. Thain khok ma zalo ni tlak ai Bawipa kai lawm tuk eh. Ni tlak herh cang. Rosur peng nga lo cu. Ni tlak herh cang. Ha. A herh ruang ah Bawipa nih ruahsur termi. A herh ruang ah nih a tlan termi. Cucu na cohlan duh lo i a tlan lio ah sur seh, a sur lio ah tlang seh ti cun na thih lawng a ba. Cucaah vawlei cu Pathian khuakhan nih a kal lengmang ko lai caah cu a kal lengmang mi chungah lunglawm tein Bawipa thangṭhat na duh si ahcun na ruahnak kha hlaw law Bawipa ruahnak he hrawm lai na um peng ko lai. Na duhnak kaltak law Bawipa duhnak tu ka cohlang law mi lunglawm na si ko lai. Na hmuh ning thleng. Na hmuh ning thleng. Na hmuh ning thleng. Mi pakhat nih bia a chim. A si lo bak mi kha chim ko. Na lungsau ko. A sin na hal ko cu. Na zan chet ti lo cu. Hi pa hi li lawng te chim. Ka ṭhut cang. Chim ve ko seh. A hmuh ning te chim ve ko cu. A papa pan lo zong a theih chom mi te chim ve ko cu. Hei cohlan piak ko a sining te khan. Eh chim ve ko seh zaangfak in mi fanau. Hngal tuk mi a lawhter le ka hngah zingzia ṭung lai ti lo. Zeihmanh buai a hau lo. Nang cu a cel ceh ti lo. Na in kho ti lo. Hua lo nangmah na lungfak. Te ruangah na cohlang duh lo. Na pawngkam i a cangmi thil vialte kha cohlan a hau. Cucu Jesuh thinlung lawngah mi si. Mi vialte hi na cohlan a hau. Mi vialte hi Bawipa nih zeidah kan fial kha zoh hmanh u. Atu kan relmi cung te ah khan chikkhat te ba ca kan kal ta mu. Atu kha pakua le chian te ko lo maw? Nama no di ba se mu ka pat lo hi mu. Cai ku pat bak. Peter pakhatnak a ngan pahnih a hme le sarih ka van ret la. Peter pakhatnak cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme hlei sarih. Mi vialte kha upat hna u. Mi vialte kha upat hna u. Mi vialte upatnak ding caah Jesuh thinlung ngeih a hau. Nangmah a si kho lo, keimah a si kho lo. Hodah kan upat hna? Upat awk tlak kan ruahmi hna. Hodah kan nautat hna? Mi hrokhrol kan ruahmi hna. Nan pa ti mi vialte, mi hrokhrol pa te mi vialte tel maw? Mifim pa te tel maw? Mi vialte an tel dih. Mi vialte kha upat hna u ti. Mi vialte kha. Mifim pa lawng nu pat i mihrut pa nih sawh si ahcun thleidannak si cang. Thleidannak. Thleidannak. Cucu Pathian a simi thinlung. Cucu nangmah le keimah thinlung. Nangmah le keimah thinlung cu mi a thleidan peng ko la. Kanmah duh ning bia chimmi kan dawt peng hna la. Kan duh lo bia chimmi kan huat peng hna la. Nangmah le keimah thinlung. Cucu Bawipa hawikomhnak ngei kho ti lo. Ral in si peng cang. Ruahnak ai dang cang. Lungput ai khat lomi komh khawh si lo. Cucaah Bawipa Jesuh he Thiang Thlarau he hawikom na duh ahcun na duhnak na hlawt hrimhrim a hau. Na lungput na kaltak hrimhrim a hau. Na kaltak duh lo ahcun zeitik hmanh ah hawikom na ngei lo. Amah ka khan ngam. Nangmah lung pan na rin ko la. Thiang Thlarau mi cu nai hman sek ko lai nain Bawipa nuamter bal lo. Nangmah duhnak na hman men men hman khawh tuk si na duh ahcun hman khawh tuk si na duh ahcun. Sihmanhsehlaw nan nan remh bal la lo. Nangmah tu ka nai hngal lo chin lengmang la. Nai hngal lo chin lengmang la. Atu he Laimi hi Pathian min ning cang lo tu kan hman cang caah kan zumh ti cang. Atu kan fiang ti lo. Atu kan hrin ṭhan lo cu kan fiang ti lo cu tu hi. Na hrin ṭhan maw ti le ka hrin ṭhan ko lo maw? Na hrin ṭhan ko ti le ah si hnga maw? Na hrin ṭhan lo ti le thin han pa. Na hrin ṭhan ko ti le ah hrin ṭhan dawh ka si lo ti ṭhan. Kan vaivuan dih. Atu kan i fiang ngaingai lo patak te si. Atu nan hrin ṭhan lo na kong chim ning law eh ka hrin ṭhan ko nan ti ko la. Nan hrin ṭhan na kong chim ning law eh ka hrin ṭhan ko nan ti ko la. Emily pawl si chim kan thiam tuk hoi le te. He Laitlang ah sualnak kong kan cawn piak lai kan sual ter di lai ka sual bak kan hei ti. Cu hnu ah Jesuh the ko kan cawn piak ei ngei thiam bak ka si kan van ti ṭhan le a lila. Zeihmanh kan tuah manh hlan ah khin kan zia pakhat man kan rem hlan ah khin Jesuh kan cohlan cohlan lo kan hngalh hlan ah khin kan chungah Jesuh a bawi le bawi lo cu kan hngalh hlan ah khin ei ka hrin ṭhan ne. Cucu kan si. Cucaah kan ti mi vialte kha upat hna cu Jesuh thinlung kha a chimnak si. Nangmah le keimah thinlung ka chimnak si lo. Cucaah Jesuh thinlung a ngeimi hna kong a chim cang ka hin ka ka chim si ahcun mi vialte upat hna u zumhnak in nan unau a simi ka daw hna u. Pathian ka ṭih u law siangpahrang kha hmaizah u. Cucu Jesuh thinlung. Mi vialte kha upat hna u. Kha zeitindah mi vialte cu kan upat khawh lai timi biakhiahnak um cang. Mi vialte upat cu a si kho maw? Si kho hlah, nangmah ca si kho lo. Nan Jesuh ca a si kho dih fawn. Cucaah Jesuh thawng in tuah dingmi lawngte kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Biatak cu Jesuh in tuah dingmi lawngte. Cucaah Jesuh in tuah kha na duh ahcun amah kha hmunhma na pek a hau. Amah na tuah a hau, nangmah hmang in. Na cawl lo a hau. Khale ka chim cun a thin a hangmi kha nangmah na si, a ngaithiam kho lomi kha. Jesuh cu ra selaw ngaithiam an fial ko la na fiang tuk. Bia kan hat la. Mi pakhat pa na fak tuk an ti, mi pakhat na fak tuk an ti. Na thin a hung tuk. Ngaihthiam bak khi na duh lo. Jesuh bawmh na hal hnga maw? Ngaihthiam bak na duh lo cu. Bia kan a len nan har tuk le te. Laimi vialte kan hua tuk. Eh, bu ṭhen bak hei kan duh tuk. Kan i ṭhen lai te Jesuh ruah kha lo si lo te. Ṭhen ko kan ti hnga maw? I ngai thiam kan ti hnga lo maw? Kan duh hnga maw? Kan duh hnga maw? Duh hlah, duh hlah, duh hlah, duh hlah, duh hlah, duh hlah, kan hngalh tuk cang. Ngaihthiam hrat kan hngalh tuk kan duh lo. Kan duh nan ti nan lih si. Bible nan lih a ti. Telephone kan tu hna lo, Bible nan lih ti. Ngaih ngai u. Ngaihthiam a duhmi thinlung nih cun ngaihthiamnak lam a kawl cang. Ngaihthiamnak a kawlmi thinlung cu Thiang Thlarau nih a bawmh colh cang. Thiang Thlarau nih a zuanhnawh colh cang. Cucaah ngaihthiam hrimhrim kan duh lo caah Thiang Thlarau kan bawm kho lo. Philh hlah u zeitik hmanh ah. Cucaah Thiang Thlarau nih a bawmh khawh lomi minung cu amah thinlung duhnak kha a kaltak duh lomi si. Amah hmuhning, amah ruahning a ṭha bak. An palh tuk hme cu, a ngah lo hme cu. Ngaihthiam khawh an si lo eh. Nan hei ti rih cu. Bible ca khawh dah ngaihthiam khawh lomi cu um ne. Jesuh na ngaihthiam khawh lomi cu. Cucaah ka zei a ti rih? Sualnak zeihmanh a ngei lo, lih a chim bal lo, sualnak a ngei lo, lih chim bal lo, a hme 22 ka relmi si. Serhsatnak bia in an ti tikah serhsatnak bia in a let hna lo. Serhsatnak bia in an ti tikah serhsatnak a let hna lo a ti. A let hna lo. Nang le kei cu kan leh thluahmah, kan i leh ca kan ṭhen suk lo maw? Nu le va kan ṭhenmi hi teh kan i ruang sak hnga lo maw? Kan i sikmi teh kei leh ruang sak hnga lo maw? Sik maw nan duh deuh ṭhen? Sik zong duh lo. Bawipa na sik zong duh lo. Siknak cu ṭhennak ding step pakhat si cang. Cu pinah thinlung ai ṭhen cang siknak um ahcun. Atu ka hmuh ning te ahcun mu Pathian pennak kan nun lo caah atu Laimi innchungkhar hi evangelist pawl innchungkhar zong telh in pastor innchungkhar zong telh in zakhat chungah 80 hi kan zaw tiah ka ruah. Keimah hmuhning sawh a si. Ka palh khawhmi si. Chungkhar ram kan nai lo. Chung in relationship a pe a cat cang. Chung lei in. Leng lawng a nu le va kan si sawh. I tlaihchannak a cat cang. I dawtnak um ti lo, i duhnak um ti lo. Cell phone na kan thah dih. Facebook na kan thah dih. News na kan thah dih. Nu le va ṭhutṭi i biaruah a um ti lo. A thawt hrimhrim a um ti lo. Tunak cun Facebook um kha a thawt deuh hna. An thinlung hrimhrim daihṭhennak um ti lo. Tisa nu le va an si sawsawh. Laimi nih thlachiat ruah sawsawh in mi mit hmai zoh zong va si ko seh. Khat lei cun Bawipa nih a duh lo zong va si ko seh. Rian a donghnak ahcun an in hne chih, an in chih, an tuar chih. A nuam lo innchungkhar. A nuam lo hell si hell. Hell timi keimah nih ka hrilhfiahmi um. Dawtnak a um lonak paoh hell si. Kei cu dawtnak a um lonak paoh hell tiah ka auh. Ruangah dawtnak cu Pathian a si. Pathian um lonak ah khuachia um ti fiang tuk. Cucu ṭih a nung takmi si. Cucu ṭih a nung takmi si. Cucaah atu hi nan i ṭhen lo nain nan innchungkhar a chung in a rawk. Tisa nan ṭhen lo nain nu le va duhnak um ti lo, dawtnak um ti lo, i tlaihchannak um ti lo. Nan mui hmuh zong hi nan i huam tuk ti lo. Rian hna midang hna tlaihchan deuh hna. Khat lei cun nu le va hmanh khi nan ni kho ti lo. Mi va he bia nan ruah hmanh ah khan nan mirh kho deuh. Mi nupi he biaruah hmanh an ka thaw deuh cang. Cu dirhmun cu kan phan cang. Cu tuk cu a rawk cang. A chung rawk a chim duhmi cu. Leng in ṭhen lawng a tang. Cucu atu bak nan rem a hau. Atu bak nan rem a hau. Atu bak nan rem a hau. Cu remnak ding caah cun na nupi rem hau lo, nangmah hrim na rem a hau. Na va rem hau lo, nangmah na rem a hau. Laimi evangelist pawl zong nih kan luput kan rem a hau. Pastor zong nih kan luput kan rem a hau. Mipi zong nih rem rem a hau. Kan rem lo atu ning kan kal peng ahcun ngai u chim la. Atu ning kan kal peng ahcun thi lawng a ba. Ruangah Khrihfa phung chung a sau tuk a nung cangmi kan si. Cawnpiak khawh kan si ti lo. Pathian bia ka zeimawzat thei cangmi kan si. Kan hngal nai sai lo. Ka chim kha. Keimah pa zong hi Pathian bia cun e el sulo cu ahohmanh kel ngam men hna la. Bible ca zong ka char ko la an duh ahcun. Bible ka cawng lo nain. Pakhat man sullam ngei lo. Ka hngalhmi a tlawm tuk. Ka hei chim men a dawtnak kong ka chim a dawt a dawt lo ka hngal lo. Dawtnak zong pakhat ka ngei lo. Ngaihthiamnak ka chimmi ka ngaihthiam nai sai lo. Lih lawng te. Lih lawng te. Nu le va dawtnak ka chim lih lawng te innchungkhar ah. Fale dawtnak ka chim lih lawng te innchungkhar ah. Cu dirhmun a dirmi kan rak tam tuk. Cuti ka ti tikah Evan an si thlu lo. Pastor an si thlu lo. Keimah bantuk khan si ve la English si ahcun. An um ve la ti kha chung si. Te ruangah Pathian pennak a um lo poah a si ko la ti amah khan cia si. Te ruangah minung thi le sa sining cu kan khat dih. Cucaah khan zeiti sersetnak bia nan ti tikah sersetnak let hna lo. Kha Jesuh lungput si ma cang. Na nupi na zeitin ti zong na va na zeitin zong hawi zeitin ti zong ah na minung zeitin ti zong ah Jesuh nih zeitindah a leh hna? Jesuh zong kan sersetnak an ti nih zeitindah a leh hna? Timi kha daw Pathian fa simi nih cun kan ruah hau cu. Kan tonmi thil kip ah hin Jesuh hmunhma pek a hau. Kan tonmi thil kip ah hin Jesuh nih zeitin a ruah hnga? Zeitindah a phisin hnga? Ti kha ruah hmasa hau. Ruah hmasa hau. Cu hnu ah cun, aw, Jesuh nih ngaihthiam a duh ti na van hngalh cang kan a ngaihthiam kho lo mi si nai hngalh fawn la. Cucaah bawmh na herh ti kha a lar a ral colh. Cucaah bawmh ngaihthiam na duh bak caah khan bawmh na dam na kawl cang. Na kawl caah khan na khum na bil colh cang. Bawipa ka zaangfah. Ngaihthiam ka duh, ka ngaithiam kho lo. Cucaah ka zaangfah ko na ti la. Ama ka khan 100%. Cuka ahcun na biakmi Pathian hi a nun ko ahcun kan al la. Na zumhmi pa hi a dik ko ahcun Jesuh taktak a si ko ahcun a ra hrimhrim na sinah. Na zumhmi a hmaan lo belte ahcun ka chim kho lo. Na zumhmi pa Jesuh hi a dik ko ahcun one two three an zuan hnawh lo cu mak la. Te ngaihthiam cu a duh tuk su a thawt tuk su te a thil ti khawh ṭhawnnak pe si cu ṭhawnnak in khawhnak an pek rih la tuar khawhnak an pek la cucu a ṭhawnnak Jesuh nih vawlei a tei khawhnak cu in khawhnak in a tei vawlei hi tuar khawhnak in a tei vawlei hi cucu a ṭhawn tuknak a si nang le kei cu kan der tuknak cu bia ka khat zong kan ing kho lo si ko lo maw soiselnak tlawmpal zong kan ing kho lo cucu kan der thawm tuknak a si Jesuh a ṭhawn tuknak cu chunglei in si chunglei in khawh tuk bia kha Zero the in khawh dah ka ngei cunglei zoh a thiam cunglei zoh a thiam pa thinlung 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 zoh a thiam mi kan si hau pa thinlung zoh a thiam mi kan si hau Zeiruangah kannih kan nunnak cu pa thinlung he aa pehtlaimi a si. Pa thinlung in a cawlcangmi kan si. Pa thinlung a nungmi kan si cang. Kanmah duh nungmi kan si ti lo. Na nunnak hrimhrim hi pa thinlung ah hmunhma pek cangmi na si. Na nunnak hrimhrim pa thinlung ah ṭial cangmi na si caah na nunnak hrimhrim pa he ai ṭhen kho ti lomi si caah khan na nunnak ai pehtlaimi paohpaoh hi pa nih an hngalhpi cang. Hallelujah. Pa nih an hngalhpimi kan chim bak a si ahcun a thil ti khawhnak cu one two three Bawipa tuah kho lomi zeihmanh um lo timi kha a hong tling ko cang la. Cucaah hmurka in a piangtharmi si ti hlah usih. Thinlung in a piangtharmi si cang hna usih. Hmurka ai thlengmi si ti hlah usih. Thinlung ai thlengmi si hmasa hna usih. Cu thinlung ai thlennak tu cu hmurka a langh tikah Bawipa sunparnak kha a langmi si. Cucaah kan ti rih temnak a in tikah a tlerh hna lo ee ti ding tein kan nolh lai hi hi rak kai ṭha tein rak kai u. Ding tein bia a ceihtu ding tein bia ceihtu ka dawtmi kunau hna nangmah nih bia ceih hlah Bawipa nih bia ceih ko seh. Mi nih an in soi pipi lo Bawipa na lei a ṭanmi kha biapi mi si. Mi nih an in ti pipi lo Bawipa na lei a ṭanmi kha biapi mi si. Bawipa kan lei a ṭan ahcun zeihme kan ti ding vawlei cungah hin nothing. Jesuh Khrih hmai ah zeihme a cawlcang kho zei bantuk zawtnak hme a cawlcang kho zei bantuk khuachia lo chalo hme a cawlcang kho Jesuh hmai ah hin. Na zumhmi pa hi na fial ahcun na zumhmi pa hi na fian a si ahcun na zumhmi pa hi na fian a si ahcun na zumhmi pa hi na fian tak si ahcun Bible na relmi vialte hi a tak in na cung a tuah ve ko la. Hallelujah. Bible hi tuanbia a si lai lo na nun ah a tak a si lai. Bible hi tuanbia bantuk rel hlah u. Israel mi tuanbia kong kan cawk lo. Sorry, rak ngaithiam. Minute panga cang ka lak ta lai, rak ngaithiam ko mu. Khrih nih, oh sorry, a cungah khan ding tein bia ceihtu Pathian tu kha aa bochan ka duh tuk ma kha. Ding tein bia a ceihtu Pathian kha ai bochan. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, Jesuh Khrih nih dawkaw Pathian kha ai bochan cu nangmah le keimah nih Pathian kan bochan lo cu. Khuaruahhar tuk si ee. Khuaruahhar tuk si ee. Jesuh nih dawkaw a pa ai bochan cu. Jesuh nih Cucaah nangmah le keimah zong Pathian fa kan si, Jesuh unau kan si ahcun Pa cu kan i bochan ve a hau cu. Ding tein bia a ceihtu pa kha ai bochan caah a ti. Ka pa cu keimah leitang in bia a ceih ti zong kha a hngalh. Ka nolh la. Pathian nan i bochan lo caah dawhawh nan ralchiat cu. Mi nih sual in phawt hna ah nan thin a phang cu. Nan thin a hung cu. Mi sual an in phawt hna nan thin a hunmi hi Pathian nan i bochan lo caah a si. Zeicah? Ding tein bia ceihtu ti si teh. Bawipa nih bia a ceih lai ti na hngalh ko ahcun minung biaceihnak cu zia pakhat na sia. Minung biaceihnak nih zei ruangah dah na thinlung an uk? Bawipa biaceihnak nih nu ko si ca. Bawipa biaceihnak cu na thinlung ko uktu si ko seh. Cucaah Bawipa bochan ko. Biatak na ṭan ko kha na hngalh ko ahcun biatak a ṭantu Pathian nih nangmah le kam bia a bia a ceih lai ti cu 100% amah khan si. Cucu nangmah ruangah si loin nai tlaihmi biatak ruangah Bawipa kha nangmah lei ṭang lai. Zei ruangah Pathian nih a bia ven. Van le vei rawk lai sihmanhsehlaw ka bia a rawk lai lo a titu Pathian a si. A bia ruang kan zumh ngam Pathian hi. A bia ruang kan zumh ngam mi si. A bia ruang kan zumh ngam mi si. Cucaah Jesuh nih dah kan cawnpiak? Pa bochan a kan cawnpiak. Pa bochan. Zeizong te ah pa i bochan hna usih. Keimah nunnak tete khang ta minute pahnih. Everything. Thil hmete a ngan bik tiang hi Bawipa ka chim. Ka tlolh caan tampi ka nolh la. Ka tlolh caan paoh ah kai non nok peng. Bawipa ka chim ahcun mu thil fa ding ka chim si aw. Nan lungfian nan tete kan kan khan piak hna si cun inn leng ka kal i thil ka cing Bawipa ka chim. Bawipa an ṭam ka cing lai nangmah na kumpi. Ti le thluachuah ka pek. Ka an ṭam an ṭhat khawh ning khawh si. Amah nih zan a ka ven piak. Ti cu ka toih nain amah nih ṭhanter. Bawipa nih a ṭhanter lo ti cu chun zoih toih hman lo a he lo. A ṭhanter cu Bawipa a si. A thi man thi khawh le si ti toih tuk cun mu. Bawipa nih a ṭhanter. Tahchunhnak ah kei hi computer a siam ngaimi ka si. Bawipa rak ka bawm. Ka van ti ahcun ka tongh bak kan ṭha colh. Tongh bak ka tongh ahhin. Bawipa ka auh ta lo ahcun mu dak ti ṭha dingmi khi chuntlak hna ka rau. Cucu ka nunnak ah za a za tette ka khan khawhmi si. Ka chim duhmi cu zeizong hi Bawipa aa pehtlai cangmi a si caah zeiruangah na nunnak cu Bawipa ta cang caah zeizong te ah Bawipa na hngalhmi kha Bawipa lawmhnak cu si. Cucaah na tuah hlan ah Bawipa na hngalh ahcun na tuahmi vialte tlamtlinnak ah khan credit kha Bawipa ta si hrimhrim la. Sihmanhsehlaw zeizong vialte Bawipa au ta lomi cu thil a tlamtlin zongah Bawipa credit an pe kho ti lo. Bawipa a sawm tami nih credit an pek peng. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si. Bawipa nih bia kan zat i caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang ṭha ko seh.